pay attention, it keeps my spirit fed. I'll keep it forever. This message in my soul. It helps me realize that anything is possible. And when I'm sleeping late at night, hear my heartbeat. I'm resting easy. And when I wake to morning light, see the sunshine resting in your eyes like fire burning in my soul. There's this desire my heart cannot control. And I feel so helpless. There's nothing I can do. There's nothing I can do. And when I'm sleeping late at night, hear my heartbeat. I'm resting easy. And when I wake to morning light, see the sunshine resting in your eyes. Resting in your eyes. Resting in your eyes. Resting in your eyes. Eyes. Resting in your eyes. Highest realms of Ranginui. It is a dream of our tipuna, a dream carved in greenstone. They are the stars that constantly gaze upon us as we look to make that dream a reality. Ngāti Awa have been through troubled times, but together we have stood strong. Ko Ngāti Awa te toki tē tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Ngāti Awa is the adze whose bindings cannot be loosened by the sun or softened by the rain. We move forward, holding those taonga that are important to us, whilst maintaining our wairua, our manaaki and aroha for all people. On this journey into the future, we carry with us the wisdom of our ancestors. They are our guiding stars. We reach back into the past to consolidate the present so that we are better prepared for the future. Our journeys have been many and bold, beginning even before our mountains walked this land. Even though we have lived in numerous places and our relatives are spread all over this land, the heart of Ngāti Awa has always rested firmly in the Bay of Plenty. According to our stories, the stars guided a great waka to these shores. The waka was Mātaatua. It was captained by the great explorer Toroa, a direct descendant of Awanui-ā-rangi, our founding ancestor. Mātaatua arrived safely in Aotearoa, carrying the descendants of Ngāti Awa, Kumara, and a young woman called Wairaka. Wairaka was the daughter of Toroa, and it was the brave actions of Wairaka that gave Whakatane its name. Whilst anchored off the landing place, the waka began to drift. There were no men around to help save it, and so Wairaka took upon herself the responsibility to save the great vessel. She cried out, Kia whakatane ake au i ahau! Give me the strength of a man, so that she could save the waka. After the arrival of the Mātaatua waka, the descendants of Ngāti Awa settled around the Whakatane area. On the 16th of June 1840, Ngāti Awa chiefs signed the Treaty of Waitangi. However, during the 1860s, war came to the eastern Bay of Plenty and Ngāti Awa was severely punished. This was known as the Raupatu, a time of devastation and loss. The territory of Ngāti Awa was invaded and more than 200,000 acres of land was confiscated. Some Ngāti Awa men were imprisoned and several were executed. The iwi of Ngāti Awa had become virtual prisoners in our own land. Although weakened by the ravages of confiscation and injustice, Ngāti Awa sought redress for the great hurt felt by our people. This responsibility passed through many generations of Ngāti Awa men and women And finally, in 2005, nearly 140 years later, Ngāti Awa was able to formally settle its grievances with the Crown, including an apology for the wrongs and suffering inflicted upon Ngāti Awa. Today, there are more than 18,000 descendants of Ngāti Awa. We are an iwi that is diverse in nature. With many skills and talents, and with the ability to walk in many worlds. Ko Ngāti Awa, the survival of we as an iwi is paramount. It is now time to move on, to remember our history, embrace our ancestors' gifts of endurance and of strength, and to look to our guiding stars, Ngā Tīpuna, to begin a new journey into the future. This is my time. This is your time. This is our time. My name is Pittman. Me mōhio koe nō hea koe me tōu whakapapa. You need to know where you are from and your whakapapa so that you know who you are anywhere in the world. Ko Brad Blewett taku ingoa. Our tūrangawaewae is our place of origin, our connections to each other and our environment. We want to have a living culture, a culture that is vibrant, where we have confidence and pride in who we are and where we are from. Education is also important. It creates opportunities. We need to achieve higher levels of education. It's about reaching your potential. We need access to educational and training institutions that are right for us. And we need more Māori teachers. My name is Renee Kingi. Toiora represents optimum well-being, and that's about reaching our potential. Our dream is to be able to fully engage in the world around us while maintaining our unique identity, and to achieve lifelong health and well-being for ourselves and our whānau. Toiora, strengthening the bindings of the ads, through strengthening our identity and connections to each other, protecting our resources and environment, respecting others and caring for each other. Ki ahau nei nā, ki te kore te whānau kāre he kiko o roto i wā tātou mahi. Me kuhati te whānau ki roto i wā tātou kaupapa, mahi nātahi, tākaro tahi, kōrero tahi, hei roto i tērā ka kite atu i ngā hua hei painga mō tātou katoa. Nō reira ko te tino pūtake o waku kōrero, ko te whānau te pito o nā mahi katoa. Mēnā kei te kaha te whānau ki te tautoko i nā mahi a ō rātou tamariki, a ō rātou mātua, a ō rātou kaumātua, ka kite koe i te āhuatana e koa ana te nākau o te tangata. Nō reira, koina ki ahau. My name is Rachel Kingi. Waka ama is my sport. I love the feeling of being on the water and challenging myself. We like hanging out together. It's about whakawhanaungatanga. We like being physical and creative. Whether it's sports, kapaka or dance, those sort of things. My culture is important to me. As a Māori, I want to represent my culture at the highest levels. It's not beef and lamb, it's pork and puha! Angahau ngātahi ki te tiro whakamua ki te huri o te ao e tae atu ai ki te tau 2050. Ko te manako ia kia kotahi te whakaaro whānui, kia kauaka e ngaro ngā taonga tuku iho a ō tātou tīpuna, te whanaungatanga, te manaakitanga, te whakapono, te hūmārire me te aroha. Kia mau tonu te reo ake o tātou o ngā uri whakaheke o Awanuiārangi, te pū o te whakapaparanga, o te mana me te tūranga rangatiratanga o Ngāti Awa. Heoi, nā te maungārongo te whana i tū ai. Nā te kotahitanga te aroha i mau ai. Ko Ngāti Awa te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Ngāti Awa is the edge whose bindings cannot be loosened by the sun or softened by the rain. Ko Ngāti Awa te toki. Te tangatanga i te rā. Te ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Ka titiro iho te tika i te rani. Mōrena e te iwi, Taroi Black tēnei, e mihi atu ana ki a koutou katoa mai a Tumeke FM, e rere atu ana ki a koutou i runa i te ierere 96.9, ā, me tā mātou nei ipurani, arā tumekefm.co.nz kei tōku nei taha tētahi o nā kaiwhakataki O mua, kua hoki mai arā ki tēnei o nā tino teihana rongonui o Aotearoa, arā ko Rohi Rangitauira. Tēnā koe e hoa, kei te pēhea? Ngā mihi, kai te ora, kai te ora. He rangi pai huarere konei i te pāka me kī a o Whakatāne, te whutupōro pāka me kī. Ā, oti ake, he rangi pai huarere, he rangi ātaahua e haere ake nei i tēnei rā. Kua tae mai, ā, he tokomaha o nā tāngata ki konei mō te toki. Ā, he, he kaupapa pai rawa atu tēnei. Oti ake, i tīmata ai tēnei kaupapa, ā, tēnei ahurei i te tau 2014, nē rā, ā, ki te marae o Te Mānuka Tūtahi. Oti ake, ko koe tētahi o nā tohunga māu anō hei whakamārama, ā, hei whakaako mai i a au i ngā āhuatanga o tēnei momo kaupapa. Nō reira, he pai ki te hoki mai ki te hau kāinga o te, ā, o Tūmeke FM. Nō reira, Kōrerohia mai e pā ana ki tēnei tūmomo kaupapa. Tika tāu, ā, tēnei momo kaupapa i hangaia me kī hei arataki i te iwi, arā, o Ngāti Awa, nā uri whakatipu i roto i nā kaupapa kapa haka, te ahurea me kī o te ao Māori, nē rā. Ā, tērā tētahi wawata me kī a nā, a te reana o nāianei me kī kia whakapiki ake i, kia whakatairana hoki i nā tikana o Ngāti Awa ake, hei aha rā te kuhu atu ki nā rōpū o iwi kē atu, engari ko te. te whakawana, ko te whakaihi hoki, arā, me kī i te mauri me nā hītori, nā kōrero tuku iho o tēnei wāhi pārekareka, arā, o Mātaatua waka. Nō reira, he ātaahua, maumahara tonu au i te tau 2014, i whai wāhi tērā o nā kaupapa rā ki tō tātou marae rongonui, arā, Te Mānuka Tūtahi, ki mua i te wharenui o Mātaatua, me te kitenga hoki e hoa, i toa tā mātou nei hapū, nāi tā whakaea i tērā tau tuatahi, whānau. Oti ake, he rangi pai huarere, haere ake, he rangi pai me kī, ā, he, he rangi whakahirahira tēnei. Ā, ko te tikanga i tēnei ata, ka kite nei a tātou i nā kapa e ono nā taitamariki i te ata nei, nē? Āe, e ono nā kapa ka whai wāhi atu arā ki tēnei o nā hōtaka mō te Rāhoroi e hoa mā, nō reira, kia mau tonu mai arā mō te roana tana atu arā o ērā whakatautau arā a te reana o āpōpō e whai wāhi atu ana ki te papa whakatū waewae. Rā, ko nā rōpū e ono ka whai wāhi atu, whai muri ake i tērā, arā ko te wā whakatā, he tina tērā, te poupoutana o te rā, ā, whai muri ake i tērā he rerekē nā āhuatana o konei, arā ko te wā tuku taona, Whai muri atu arā ko nā kaupapa hei whakanahau i te marea arā ko ā tātou kaumātua. Kia ora. Oti ake i tēnei ata, ko te tikanga he, ki taku nei mōhio, kai te pai te wā, ko te tikanga rā, a Kene, ā muri mai i te iwa karaka o tēnei ata, e whitu meneti ki te iwa i āianei nā, e kite ana te tini kua tae ā-tinana mai ki tēnei wāhi, Ā, e whakarongo ana ki a Ani Black, e tukuna atu i nā mihi, i nā āhuatanga e haere ake i tēnei rā. Engari, ā, hoki ana ahau, tō tika rā, ā, ki tōku kōrero, ā, ā muri mai i te iwa karaka, ka kite nei tātou i nā tamariki o te kapa, te patu wai Ngāti Maumoana, ā muri mai i tērā e hoa, ā, ko te. Ngāti Rara Whati, Ngāti Rara Whati. Ngāti Rara Whati, ko rātou me kī hei te haurua mai te iwa karaka, i mua tonu arā i te tekau karaka arā ka tū mai arā nā uri o Ngāti Hikakino me Ngāi Te Rangihouhiri, me kī ko rātou tētahi o nā rōpū i tino eke i tērā tau, ā, nā Maihi a te 15 meneti pāhi te 10 karaka, whai muri ake i a rātou, arā, ko, āe, tōku hapū anō, ko Ngāi Tai Whakaea, te pahi poto, arā, ko te wā tina hoki hei whakakapi ake i tērā wāhana pārekareka o tēnei hōtaka. Ā, engari kia maumahara tonu mai whānau, ā, kua roa nei nā kapa e whakarite ana mō tēnei kaupapa, E noho ana ahau, arā, ki Tāmaki Makaurau, ko te nuinga o koutou e mōhia ana, e mahi ana au, arā, hei waha i ngā kaupapa take o te wā. E roa ana, he roa nā te wā e whakanūnū ana, arā, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau, arā, i Mātaatua marae, i roto o te taitona o Tāmaki Makaurau mō tēnei kaupapa. Nō reira, He whakataetae pea kei te haere hoa. Āe. Otirā, ko koe tētahi o ngā, nā, ringa tohu me kī, ā, tētahi o nā, ā, tāne pūrotu ki te mahi kapa haka nē rā. Oti ake, he aha ō. E kī, e kī. He aha ō whakaaro mō tēnei rangi, ā, mō āpōpō anō hoki, mō nā pākeke, ā, he aha nā tino hiahia kai a, kai a koe, ā, mō tēnei, mō tēnei tau? Ā, mō tēnei tau i rono au ko tētahi o nā waiata koroua ka whakamahi, ka waiatatia ki runa i te papa whakatū waewae, arā, e pā ana ki tā mātou nei rohe o Ngāti Awa kei Matahina Dam. Mō koutou Aotearoa whānui e mōhio ana ki te hītori o tērā, koirā te tino take e puta mai ana te hiko mō te nuinga o koutou o Aotearoa. Ā, me te mea hoki, i tua atu o Matahina, ā, ko te wāhana tope rākau, ā, hei paina mō koutou anō. Engari, kei roto i tērā waiata koroua e whai pāna ana ki tētahi kaititona kuia, ā, nāna i, ā, i whakarāpopoto i te hītori o tērā wāhana nā te muruna whenua i roto o Ngāti Awa ki tā te tirohana o te Karauna, ā, ko Te Araroa Tuihi Ihaka tōna īnoa. Nō reira, ko tōna waiata koroua ka whai wāhi mai ki tēnei o nā kaupapa i tēnei tau. Tētahi o nā momo rerena kōrero i kitea i roto i tōna waiata koroua, ā, me kī, hei whai māramatana mā koutou, he aha te pai o te noho i konei, te āta rere ai ki Poihākena, koira tōna tirohana, kei noho i konei rono rawa i te waua. Tōku tirohana ki tērā ināianei, ā, me kī, nā te muruna whenua, ā, nā te whakatūtana o tēnei momo wāpu, ā, ki te aukati i te awa tapu ki a tātou te Māori, he tino tapu te wai ki a tātou, nē rā? Kei te haere tonu ērā momo take i tēnei wā huri noa i te motu. Ā, hoi anō, i wehe atu ia ki Poihākena noho ai. Mō te nuina, ā, me kī, o mātou e noho manene ana mai te wā kāina, koinei tētahi o nā tino waiata koroua hei, ā, ā, arataki me kī i te reana o āpōpō ki te whakapakari, ā, i a rātou haere ake nei i roto o Ngāti Awa. Mm. Kia ora rā. Oti ake i whakaaro nei ahau i roto i tōku hinengaro a te taura here, nē? Kia noho tau tātou ki ō tātou tikanga, a kawa, wērā momo, a nā mahi a rēhia anō hoki, nē? A kia whai tuakiri tātou ki roto i a tātou anō, a me kī, mō Ngāti Awa, mō, mō tēhea hapū, tēhea iwi, o tēhea hapū rānei. Nō reira, he, he hōhonu rawa wērā kōrero. Kia ora rā. Ā, ko te tikanga, e, e rongo ana a māua tahi i wētahi e a, pakipaki ana a, ki te tokorua kai runga i te ātamira, a te papa whakatū waewae me whakatika au i au anō. Ā, oti ake, Ā, ko te tikanga he rangi pai tēnei, ā, mā, mā nā whānau, ā, he tokomaha kē o ngā whānau kua tae mai, he tūru ā rātou, wētahi e mauria mai, wētahi, ā, ā, wētahi i kai mā rātou, i kite ana māua, nē, i, i Oh, āe. wētahi i Oh, heria āe. mai ō rātou, ā, parakuihi i te ata nei. Tika tāu, ā, kua tae mai ētahi kai o te Meketānara, enari whānau mā, Haria mai a koutou nei kai Māori, engari kei te whai wāhi mai te rōpū tuatahi mō te rā whānau mā, arā, ko tēnei o nā rōpū Te Patu Wai hei, hei whakahihiri i te kaupapa o Nāti Awa Te Toki, nō Nāti Maumoana hoki. Nō reira, e harikoa ana e hoa, kia titiro ake me kī tātou ki tā rātou nei kaupapa mō tēnei rani. Arā, ko te waiata tira tūwhera mai, Ā, eke mai te whakaeke, ā, ko te mōteatea, te tani mō Matahina, te waiata-ā-rina, marana rā, ā, ranapa, ra, rārana piupiu te poi, ū, ātaahua ake tērā momo ingoa, te haka, haka taparahi, te whakawātea, te ao hurihuri. Ā, kia tiro ake me kī ki tēnei o nā rōpū, ā, e whakapau kaha ana rātou mai muri i te atamira, mai muri i tēnei momo o nā momo kaupapa. Kua toru marama te rono kōrero, e whakanūnū ana tēnei o nā hapū, ēnei o nā hapū mō tēnei o nā kaupapa 2019. Pai ake ki tā te ipu o te ao i hapa ana, e hoa. Kia ora. Otirā ko te pepeha o tēnei kapa, ko Pūtauaki te maunga, ko Whakatāne te awa, ko Toi te moana, ko Mōtītī te haupapa kōhatu, Ko Pupu Aruhe a Te Hihi Taua, Ruakōpiha ngā marae, ko Toroa, ko Te Hinga o te Rā, ko Tamatea, ā, ki te huatahi ngā whare tīpuna. Otirā, ā, ko te tikanga nei, kai te whakareri ai tēnei kapa, ā, i muri mai te wāhi, te whaka, te wāhi whakatū waewae, ā, e whakareri ai, ā, kia kite nei ai te tini me te mano. Ehara i te mano i tēnei wā, ā, engari, ā, te tokomaha o nā tāngata e mātaki ai i te papa whakatū waewae. Nō reira, ko te tūma, ko te tūmanako, ā, he pai nā taitamariki nei, nē? Tika tāu, nā te mea, ko tētahi o nā kaiako i roto i tēnei rōpū, ko Aunty Mere Maihi Williams. E hoa, kua roa nei kē ia e whai wāhi atu ana ki roto i nā rōpū o nā tau 90, ā, tae noa atu ki nā tau 2000. Ā, nō reira, ā, e, e harikoa ana kei te pukumahi tonu tēnei o nā whāea kuia o roto o Ngāti Awa ki te hāpai i nā momo kaupapa pēnei, ā, me, ā, Wharewera Kent Kōpū hoki tētahi o nā kaiako e hoa. Kia titiro ake tātou arā ki te kaitātaki tāne, Te Au Ariki Dixon, rāua ko Jada Smith arā te kaitātaki kōhine, ā, ko te kairakuraku, ka pai hoki, ā, ko Hōri Rangi TK Williams, ā, e hoa, kei te harikoa au kia tīmata tēnei o nā momo kaupapa. Kua roa nei e tatari ana, nā te mea, e hea kē nei nā momo kaupapa ā-iwi kua whai wāhi atu i Aotearoa whānui, e tatari tonu ana ahau. mō tēnei kaupapa hei whakanui i nā whānau nō Whakatāne. Ka pai rā. Ā, ko te tikanga nei, kai te, ko te tūmanako, kai te eke tēnei kapa ki runga i te papa whakatū waewae, ā, ko te tūmanako. Āe. Mō koutou mā, ā, kāre anō me kī kia whai wāhi mai arā ki te kaupapa, koe wareware kei te rere atu me kī tēnei momo hōtaka i runa i te ierere 96.9 i runa i te reo tātaki arā te reo irirani o Tumeke FM. I runga i te pae tukutuku me kī, ā, Tumeke FM, ā, ira co, ira NZ mehemea koirā tō hiahia kia mātaki ai i runga i tērā, ā, te ipurangi. Mm. Engari ko te whakapae ka nui haere tēnei kaupapa haere ake nei i ēnei rangi whakatā. Engari, kia titiro ake tātou me kī ki tēnei rōpū. Ai, te ātaahua hoki. E mau nei me kī i a rātou tama, tamari, tamariki kōhine, nā Piupiu, me ētahi pari, oh, Ah, te he ātaahua kōwhai me hoki. te whero te tae. Koira tētahi o nā tino kara ātaahua me kī, o Ngāti Awa nera ko te kōwhai me te whero. Āe, āe. Kei te whakarono mai koutou ki a Tumeke FM, anei te rōpū tuatahi, Te Patuwai Ngāti Maumoana. Nā mihi. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Inā kai te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi, mā Te Puna Ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kai. Āe, hoki mai ki tā tātou nei ierere 96.9 Tumeke FM, tā tātou nei uh, ipurani tumekefm.co.nz me te ātaahua hoki o tērā o nā kapa, arā te hapū, te patuwai, Ngāti Maumoana, hei tuwhera i tō tātou nei rani, e hoa, tērā whakawātea. Ātaahua rawa atu, nē, ko wētahi o nā rauemi, nā taputapu o nehe, ā, ko nā taitamariki rā o, o tēnei kapa, e purei ana i wētahi o nā rauemi ā, nō nehe, ā, wētahi o nā ā, taonga e kite nei i roto i nā pā o mua, nē. Tika tāu, and ko, ko te āhuatana o tērā o nā whakawātea hei whakatūpato i te reana o nāianei nā te mea kia kite ake arā i te īnoa o tērā whakawātea te ao hurihuri, ā, e whai pāna ana, arā, ki te reana rangatahi kia mataara, Kaua e whātoro atu, arā, ki te ipurangi, ki nā momo pae Wēnei pāpori. taonga, ā, ko nā waea pūkoro, wērā momo, Hoki nē. atu, arā, ki tō pā, ki ō marae, me ki, ki, ā, ki, ki nā wāhi e whai pāna ana, arā, te rangatahi ki te ako me te whakawhānui i te mātaurana Māori ki te tātou i nā momo raumi, arā, ā, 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 Oh, tērā momo poi, te pake poi, he, he pake piupiu, um, he, he momo taonga tērā, mm. uh, me ki nō nā mātua tīpuna i, whak, i, i whakahokia mai uh, mō tēnei reana uh, o Te Patuwai Ngāti Maumoana. Um, me te aha hoki, uh, arā nā kaupapa kua, kua whai wāhi atu arā ki te papa whakatū waewae, engari Um, ai, kei te miharo. Ai. Koha mai, kei te miharo. Mehemea ka āta whakaaro nei a māua tahi tātou nei, ā, ko te tikanga te ao hurihuri e kōrero nei e koe, te whakawātea, mm. ā, ko tētahi o nā mea e tipu mai i roto i tōku hinengaro, mm. ā, mai wērā mahi, mai nehe, Ka kite nei i te koi o te hinengaro ā, o ā tātou ā tīpuna, nē? Mehemea e kōrero ana mō te raranga piupiu, ā, te pake piu, ā, me kī, ko wēnei ā taonga taputapu e whaka, whakakoi nei, ā, whakapakari ake i ā tātou tīpuna kia noho tau rātou i roto i nā mahi pakanga. Nō reira, He hokinga mahara tērā mā tātou, nē? He tino wero tērā me kī mō te reana haere ake nei, ā, kei te mōhio tātou, arā, i nā momo kaupapa o te ao hangarau hei whakapai ake me kī te huarahi o nā whānau Māori i roto i nā kaupapa o te ao auraki. Hoi anō, ko ērā momo kaupapa i whai wāhi atu ki te whakatū waewae, he tino tohu hei whakahoki mahara ki ērā wā kia kore e warewaretia. Kāore kore kei te tino harakoakoa me kī te ngākau o te huna pākeke ki te kite atu i tērā. Āe. Āe, koirā te mea nui, nē, kai te kite nei a tātou i ā tātou kaumātua, ko tō rātou hiahia kia kite i te hunga whakatipu, te hunga, te taitamariki, nā taiohi, ā, kia ako nei rātou i ō rātou hītori whakapapa, ā, me pupuri ai i wēnei taonga tuku iho mai ā tātou tīpuna. Nō reira, Kai te tino kite ahau i tērā i roto i tēnei kapa tuatahi. He rawe te whakaaro. Nō reira kia maumahara mai e rima tonu nā kapa ka whai wāhi atu me ā rātou momo waiata pārekareka i rono kē ka tino eke i tēnei rani. Ko tētahi o nā tino āhuatana hei pai o te hangarau, ko te whakaputa i ērā momo kaupapa e whai mātaurana, e whai māramatana ai rānei te katoa e mātaki ana, e pā ana ki ēnei tūāhuatana mō tātou me kī nā. tangata noho tāone, ā, e, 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 e whai nei me kī i nā kaupapa i waho rā, engari kia kaua tātou e wareware ki te hoki mai ki te ūkaipō, ki konei ā, takitakinia te ahi o te wā kāina i roto i nā kaupapa tuku iho a kui mā, koro mā. Mm. Otirā, ko tētahi o nā kōrero e kīia nei, ā, te ahi kā, me hoki atu ki tō tūrangawaewae i te mea hei āwhinatia, hei hāpai i nā marae, koinā tētahi o nā uauatanga, nē? Te tokomaha kē o, o tātou e haere atu ki te tāone, ki te whai ana i te mahi, engari me tino tuku mihi, ā, tuku pōtae atu ki wērā e noho ana ki te hau kāinga, manaakitia i ā tātou pā, nō reira, mehemea ka āta whakaaro nei ahau, Ngāti Awa te toki, he kaupapa tēnei hei taura here mā tātou kia rongo tātou i ā tātou anō, te wairua e rere ana i roto i a tātou ki te rangi tūhāhā tērā, nē? Tika tāu e hoa, kei te maumahara tonu au i a au e pakeke haere ana, arā, me kī, tōku māmā, tētahi o nā kaiwhakahaere o tēnei kaupapa me te, ā, me te maha kē noa atu o rātou te huna pakeke, ā, e hiahia ana kia whai wāhi tētahi āhuatana ana whakamua mō te iwi. Engari, i tua atu i ērā momo kōrero, kua whai, kua whai wāhi mai tēnei o nā hapū Ngāti Rarawhati. Āe. Oh, he rōpū rongonui e hoa mā. Tēnā whakamārama mai e hoa. Otirā, ā, ko tēnei o nā kapa, ā, kātahi anō tātou i kite, ā, mehemea i mātaki ai i runga i te ipurangi, ā, i te kaitātaki tāne, ā, ko Tiakina Olsen, te kaitātaki, ā, kōhine, ko Puku, Pō, Pūkohurangi, aroha mai, Brez, ā, tērā, ā, ko te tikanga nei, ā, ko te kaikōrero te pepeha, te pepeha Ngātea. Ā, ko te tikanga, ā, te pepeha o tēnei kapa, ko Pōkaituna te maunga, ko Te Waioho te awa, ko Mātaatua te waka, ko Pūkeko me Ngāti Awa ngā iwi. Ko te tikanga nei, kai te eke tēnei kapa ki runga i te papa whakatū waewae i tēnei wā, nō reira mau tonu mai te rongo, ā, kātahi anō, ko te tikanga nei kai te eke mai. Ā, me kī rā, ko te kairakuraku o tēnei kapa, ko Raymond White. Ka pai hoki. Ā, ko te kaikōrero, ā, kua kōrero nei ahau mō, mō a ia, ko te pepeha a Ngātea, nō reira, ā, e hoa, kōrerohia mai e pā ana ki ngā kaupapa e haere ake, ko te waiata tira tētahi. Āe, ā, mō Māria te waiata tira, nā uri o Ngāti Awa te whakaeke, ko te pōuriuri te mōteatea, te poi, te rono harikoa, e kui mō te waiata-ā-rina, te haka ko wai rā? Ā, ka hoki nei au te whakawātea, oh, he kaupapa māmā noa iho hei whakararata i a koutou i runga i tō tātou nei ierere, tumeke fm dot co dot nz, mau tonu mai e hoa mā mō tēnei rōpū, 37 nā kaihaka ka whai wāhi mai ki tēnei o nā rōpū mō te papa whakatūwaewae o Ngāti Awa, te toki kia huri atu tātou ki reira ināianei. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi mā Te Puna Ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kei te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi, mā Te Puna Ora o Mātaatua e tautoko. Tanga, Ngāti Awa te toki. E haere ake i runga i te iarere 96 irakati iwa, ā, i runga i a Tūmeke te whārangi ipurangi o Tūmeke irakati co irakati NZ. Tūmeke FM irakati co irakati NZ. Me whakatika au i tērā. Oti ake, ā, kua tae mai te tini me te mano e hoa, ā, ki te mātaki ai i tērā kapa, mm. e kīa nei ko Ngāti Rarawhati, ā, te pīki pakipaki i tukuna atu a te, te ope kua tae mai i te rangi nei, nē rā? Āe, mārama te kite atu, 37 nā kaihaka i whai wāhi atu ki tērā o nā hapū e tika ana me mihi, me tuku nā mihi ki a rātou. Ā, tērā o nā whānau a Raymond White mā, ātaahua kē, me te mātaki hoki i nā kākahu o mua nō te kura o Te Pāroa i whai wāhi atu ki tērā o nā rōpū hei whakaihiihi i tā rātou nei hōtaka i tēnei rani, me te ātaahua hoki o tērā o nā momo whakawātea. Kia maumahara mai tātou, he reanga rangatahi noa iho rātou, engari koirā nā momo āhuata, nā pārekareka o tēnei kaupapa o Ngāti Awa te toki e hoa. I whakaaro nei ahau mō tērā kapa, ā, he ātaahua tā rātou tū, āe, ā, neke atu i te 30 ā, ngā, ngā mema o tērā tīma. Ki tāku nei titiro, he pākeke kē tā rātou tū, nō reira he ātaahua rawa atu, nē? Kāore kore kei te harikoa me kī te huna kaiwhakawā whai muri ake i tērā o nā tutūna puehu a te rōpū, engari e mārama te kite atu ko te rōpū whakaako i a rātou he tohuna me kī ki nā tikana tuku iho o Ngāti Awa mō te tū o Ngāti Awa i runa i ēnei momo kaupapa kapa haka e hoa. Engari, kia tiro ake, kei te miharo hoki kua kīkī rawa me kī te marea i roto i tēnei wāhi whutupōro o Whakatāne, pērā anō ki te ipu o Te Awa i hapa ana e hoa mā. Kia ora. Hoi anō, mō koutou te huna kāre anō kia tae mai, kia maumahara tonu mai, he tahi tāra. He rua tāra rānei ki te haere mai ki tēnei o nā te, te whutupōro, te Pāka whutupōro o Whakatāne nei, ā, me maumahara ko te taha o te whare kaukau te wāhi ā, kuhu mai, ā, i, i tērā waharoa. Nō reira, āe, he tika ana, ā, tahi tāra, he rua tāra rānei te koha, ā, kia kuhuna mai. Iti noa iho te, te utu. Engari ko te mea nui, kei reira me kī nā rōpū pūtea tautoko e hāpai ana i tēnei kaupapa, te take he iti noa iho te pūtea e hoa mā, Kai maumau noa iho te pūkoro. Ā, engari, ā, kia kite atu Miki i te rōpū e whakapau kaha ana mō tēnei o nā, arā, o tēnei o nā kaupapa, ko Te Puna Ora, rātou te pūtea tautoko, ā, me Te Māngai Pāho hoki, e mihi ana ki a koutou. Ā, me kī ki te taha o te kaupapa o Ngāti Awa Te Toki, arā, ko Te Whare Wānanga o Awanuiārani, ā, te. Te Puna Ora o Mātaatua tētahi anō, ā, Te Puni Kōkiri, ā, Te Tohu o te Ora o Ngāti Awa, Mātaatua Kapa Haka, Pūtauaki Trust, ā, ko wētahi anō ko o Mataroa Rangitāiki, ā, nama tuarua, Rūnanga, ā, me wētahi atu e kīia nei ko te Kaunihera ā-Rohe o Toi Moana me kī, ā, ko wētahi anō, āe, kei te mau ahau i ō, ōku mōhiti, engari kāre ahau i kite i tērā. Kia mau, e hoa. Ā, oti ake ko Ngāti. Arā, arā, ko Kiwi Nui Trust, ā, ko Kokohīnau Marae Trust, Tumeke FM hoki, ā, 96.9, ā, me te, ā, nui noa kē atu. E nui noa ake, e nui noa ake. Āe, engari mei kore ake rātou, ā, ka kore tēnei o nā kaupapa, ā, e, ā, e tū pakari i E ēnei haere rangi. ake, nē. Nō reira, he pai. Oti ake e hoa, kai a koe te wā hei kōrero nei ana e pā ana ki te, ā, tēnei kapa ka Āe, tū ki runga i te papa tika. whakatū waewae, kōrerohia mai. Āe, tōku, ā, whānau nō Ngāti Hikakino Te Kia ora. Rangihouhiri i te tuarua, arā, ko Pūtawaki te mauna, Ōrini te awa, Ngāti Awa te iwi, arā, ko, ā, Waitani Black me Hine Savage, nā, kei a ko tōku māmā tērā. Āe, ko tō māmā. Kia ora. Te Kaumārua Christie, te kaitātaki tāne, Maioha Tawa, te kaitātaki kōhine, he rōpū iti, he tamariki mokopuna, mai nā hapū e rua, me te honore ki te whakaatu me kī i nā hītori o tēnei o nā momo, o ēnei momo hapū e rua. E ai ki te kōrero, he manu hau ahau, he pīkārere, koirā tā rātou nei kaupapa i tēnei rani. Ko te hōtaka, arā, tātai whakapapa, te whakaeke, te tani a Tamahore, Tamapahore, kia mōhio mai tātou ko Kei o te Tapu. E hika mā te waiata ā-rina, te poi tōku tūranawaewae, tēnā i hautia te haka, arā, ko te whakawātea, kua mutu ā mātou mahi. He māmā noa iho, enari, hei whakararata, arā, i te marea o konei. Mō koutou e whakarono mai ana i runa i tā mātou nei ierere irirani, arā, 96.9, tēnā koutou katoa. Ā, enari kua e wareware, mātaki mai i tā mātou nei ipurani, tumekefm.co.nz. Ā, he pātai tāku e hoa, ā, i kōrerohia mai tō māmā e pā ana ki ō rātou mahi i roto i tēnei kapa, ā, te parakitihi, te whakareri ai mō tēnei mahi, he aha ōna, āna kōrero ki a koe? Oh, i a au e mahi ana i Tāmaki Makaurau, ka waea atu ki a māmā, e, e, i whakamārama mai ia, oh, me kī, um, Ā, maha kē nā mahi e hoa. He nui nā mahi mō te huna whakaako kapa haka. Ka ānīnī te māhuna i ētahi wāhana nā te mea, ā, ko te manaaki, ko te tiaki pēpē, mokopuna, ā, me te, ā, kawe i nā kaupapa o te, ā, rōpū pakeke hoki o tēnei o nā, ā, karapu, ā, hapū. Ā, engari, āe, kei te mīharo kē ki nā mahi o Māmā rāua ko, ā, Whaehine Savage. Oti ake he aha ōna kōrero ki a koe, ā, kua, kua, i, i rite ai a ia i te rangi nei, kai te, kai te whakareri ai tēnei kapa, ā, ki te eke i runga i te papa whakatū waewae. Kōrero whakamutunga, mutunga tāu e pā ana ki tēnei kapa? Ā, um, nō, nō, nō nā hāora inā pō rātou e whakaharatau ana mō tēnei kaupapa. Um, ko te whakatika i nā wāhana e kite ai ā tātou nei mokopuna, ā, ka whai wāhi atu arā ki te papa whakatū waewae. Nō reira, kei te mīharo au ki te kite, um, ko te rono kōrero ka whai wāhi atu ētahi o aku irāmutu hoki, nō reira, ā, e tani ana te nākau inā kua pakeke haere kē rātou. Engari mō te nuinga o nā mātua o tēnei um, huihuina, he mīharo, nā te mea, koinei tētahi o nā kaupapa he whakapakari i tērā reana o āpōpō, nē rā? Āe, āe, kua kōrero nei tahi a māua e pā ana ki tērā mahi niha, ā, te whakarite ai, whakareri ai i te hunga whakatipu, ā, kia noho tahu rātou i roto i tēnei ao hurihuri. Nō reira he ātaahua hoki tērā tūmomo mahi. Ā, pātai whakamutunga māu, ā, tō māmā, he, he aha ai i, i tino ngākau nui a ia ki wēnei momo mahi? Ā, ko te ahurea o te ao Māori, koirā tētahi o nā āhuatana pārekareka o tēnei o nā kaupapa. Engari, kia tahuri atu tātou ināianei, arā, ki te papa whakatū waewae, arā, ki tēnei o nā rōpū Ngāti Hikakino, Te Rangihouhiri, Te tuarua. Kia ora. Kia ora mai. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Tae mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kai te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi, mā Te Puna Ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia. E whakaatu ana me kī i tēnei kaupapa te ahi kā, arā, o Ngāti Awa te toki, ā, me te mea hoki, ā, oh, ā, nā poi, nā waiata e whai pāna ana ki te hītori o tērā momo tīpuna o Te Rangihouhiri te tuarua. I rongo ahau i te wairua hihiko i roto i ā rātou whakaaturanga ki te ope e noho tau ana ki ki mua i te papa whakatū waewae, ā, ka rongo ahau i te ihi me te wehi, me kī rā, tokoiti noa iho o nā kapa, ā, nā, nā mema o roto i tēnei kapa, akene pea e whitu pea o rātou, nē? Koirā ētahi o nā momo rōpū ka whai wāhi arā ki nā huihuina ā-iwi, ā, e tika ana. Engari ko te mīharo pea o tērā o nā rōpū, ko nā tāne. Tērā kaitātaki tāne e hoa, Kāore e kore ka whai wāhi atu ia ki te taumata puna toru pea o tēnei o nā whakataetae tamariki. I kōrero nei e koe mō nā kaitātaki tāne, nē, he kaha hoki a Ngāti Awa ki te whai i tērā momo pūkenga, nē? He aha, nō hea tērā i tipu ai? Ching Tutua. I ēnei rangi ko Marko Pānapa tētahi ērā, ērā momo tānata e, hei whakatenatena i te reana o nāianei. Koirā tāku tirohana ki ērā o nā tūāhuatana me kī ki te reana tāne e arataki ana me kī i nā momo kaupapa peruperu, i nā momo kaupapa haka taparahi o tēnā iwi, o tēnā iwi, Kei te kite atu i te pakaritana o tērā o nā tū i roto i ēnei momo kaupapa pērā i a Ngāti Awa, a Te Toki, arā, e mihi ana ki a koe 12 Christy, ātaahua kē tō tū e, e Poi. Ā, tua atu i tēnā, ko nā momo mātauranga kei roto i tā rātou hōtaka, pērā i te waiata koroua, kei oti tapu te pūmautana o Te Rangihouhiri, tērā o nā pā tino tawhito arā, i Ngāti Awa nei, hei, i, mau, ka hoki nā mahara ki tērā wā ā, o te raupatu whenua, i te wā o Ngāti Awa ā, e um, whakatū ana me kī i a rātou nei kerēme ki mua i te Karauna, arā, um, i roto o Wairaka Marae. Ā, i reira ka kuhu atu ētahi o nā hapū pērā i a Tai Whakaea, um, ki te waiata i I tērā o nā waiata te tangi mō Tamapahore, te rono kōrero, koira te wā tuatahi i nā tau 90 i waiata tuatahi ai tērā o nā mōteatea mō te, mō te, mō tētahi rautau um, kua hipa. Engari kia kite ake, kei te tino uh, aratakinia tērā waiata koroua me kī e nā uh, rangatira o āpōpō rā nā tamariki, nā te mea ko te rōpū ka whai wāhi atu ā muri ake nei, Ka waiatatia i tērā o nā mōteatea. Āe, ki taku nei titiro, ā, ka, he pai te, te hunga whakatipu, ā, te hunga kai te, kai te haere mai nei, ā, i te mea ko, ko tēnei o nā kaupapa, ngā, Ngāti Awa te toki, tērā taura here, ā, ka, ka tino noho tau rātou, ā, ki roto i nā mahi o, o te ao hurihuri, nē? Wera nā wawata e hoa, o nā pākeke, o Ngāti Awa nei, nā aunties me nā uncles, tāku e mea ana, nā te mea, kua whakapau kaha kē nā kaumātua ki te pupuri me ki i nā tikana, nā kawa o runa marae, engari ko te reana a muri ake i a rātou, rātou kē tērā e whakapau kaha ana, e whakapeto noi ana e hoa, ērā momo kupu Māori flash nei, kia whai hua nā momo huihuina pēnei i a Ngāti Awa te toki. Engari me mihi kau, kau atu arā ki te huna whakahaere ki a koutou nā ahi kā. Te rono kōrero, he mema o ia hapū i whai wāhi atu ki te whakaite tērā, tērā kaupapa. Āe, ko te tikanga nei, ā, kai te hiahia tēnei momo kaupapa, ā, kia uru atu ngā māngai katoa o ngā marae katoa o Ngāti Awa, nō reira, he, he, he pīki mahi tērā, engari ki tāku, ā, ka tutuki i te mea neke atu i te 20, ā, nā, nā hapū o Ngāti Awa, kua uru atu, nē? Ko tētahi o nā tino āhuatana pārekareka o tēnei iwi, ki tua atu i nā iwi huri noa i te motu, e mōhio ana ki te whakatau i te whakaaro kotahi i roto i te kotahi rā, e rere pai ai nā mahi. Ia tau, ia tau, kāre he paku āwanawana kai roto i ēnei momo kaupapa o Ngāti Awa. E, kai te mōhio rātou ko te tino whāina matua o tēnei iwi ko te reo me ōna tikanga. Ā, ko te mea pai hoki, nā te mea, ā, tērā me kī te torutoru o nā kaupapa ā-iwi ka tū ia tau, nō reira, e pakari ai, ā, me kī te whatu whakaaro o nā momo umana, pērā i a Te Rūnana o Ngāti Awa, ki te hāpai, te tautoko i tēnei kaupapa, ā, kei te kite atu i nā mahi i runga i te papa whakatū waewae, hei whakatinana i ērā hiahia. Kia ora rā. 16 meneti hipa ahi te 10 karaka te wā kai te whakarongo mai, kai te mātaki ai koutou ā, ki tēnei o nā pāhotanga i runga i a Tūmeke FM, i runga i te iarere 96 ira kati iwa, i runga i te pae tukutuku rānei Tūmeke FM ira kati co ira kati NZ. Ko Rosemary Rangitauira ahau, ā, te nuinga ake o ōku whanaunga, ōku hua e mōhio nei ahau, ā, ko Rohimere, ā, otirā ki tāku taha, ā, ko tāku, ā, tāne pūrotu me kī, ko Haunoiho kai konei hei tautoko i a ia, tēnei uri nō Ngāti Awa, ā, ko Tāroi Black. Āe, tika tāu e hoa. Me te rono kōrero, kai runa mātou i te pae tukutuku o YouTube. Nō reira, kia titiro ake me kī ki te rōpū e whai ake nei mō tā koutou nei whakanahautana. Inā rā, ko te rōpū taitamariki o Ngā Maihi, ā, ko Pūtauaki te maunga, ko Rangitāiki te awa, ko Ngāti Awa te iwi, ko Mātaatua te waka, ko te, ko Tū te Ao te whare tīpuna, ko te Whakaruru mai o te rangi te wharekai, ko Tū te Ao te tangata, ko Ngā Maihi te hapū. Oti ake, ko tēnei wahine rongonui rawa atu, ā, e mōhio nei tātou o te ao Māori, a Lorraine Hale, ā, te wharepaka, whaka, whakapakari a Hale, me Mārewa Filipo, ā, nā kaiako, ko te kaitātaki tāne, ko Ene Liko a Filipo, me a Wake Tua, nā kaitātaki tāne. Kaitātaki wahi, wa, wahine, ā, ko te ingoa. Kia, kia. Kianei Williams. Kianei Williams, uh, kia ora rā. Uh, o te ake, māu uh, kē kōrero ana mō nā hōtaka, uh, nā momo items e haere ake. Ai, kia tere a Meki taku um, whakautu. Um, ko tēnei kaupapa hei whakanui tā rātou nā Tiawatana, kia tahuri atu tātou ki te papa whakatū waewae ināianei mō tā rātou waiata tira, he kōmako, arā, ko te kaiwhakataki te waiata, ko Aunty Lolo Hale anō. Mauri ora! Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kai te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi, mā Te Puna Ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kai te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi. Ā, kai te whakarongo mai, kai te mātaki ai i tēnei o ngā pāhotanga, te ahurei o Ngāti Awa, te toki. Otirā, koirā ngā taitamariki o te rōpū kapa haka o Ngā Maihi. Ā, e hoa, pēhea ō whakaaro? Oh, cute! Cute! Tino! Tino ātaahua. Um, nā momo pēpē e um, omaoma haere ana i te papa whakatūwaewae e hoki ana nā mahara ki a mātou e ta, taitamariki ana, e pērā ana me kī te nanakia i runga i te, um, i runga i te papa whakatūwaewae, hoi anō ātaahua. Um, me nā pūkena e puta mai ana i tēnei momo hapū o nā maihi, kia tiro ake me kī arā i te kaitātaki kōhine, arā, ko Kiani Williams. Tērā e manakotia ana ka whai wāhi atu, arā, ki te ao kiriata ā tērā tau. Me te mea hoki ko tōna kiriata feature film rānei, e kīia nei ko Cousins, ā, ko te kaitohu, te ringatohu, arā, ko Ainsley Gardiner, he uri anō, arā, nō Ngāti Awa, ā, i Ā, tīpako i tēnei o nā kōhine kia whai wāhi atu ia ki tēnei o nā kiriata. Te, um, kaupapa, Cousins, he pakiwaitara, arā, nā Patricia Grace i tuhi. He pukapuka rongonui nō nā tau ki muri, e whai pāna ana ki te āhuatana o te whānau, engari ko te rono kōrero, ā, i riro i a ia tētahi o nā tūrana matua, Ka tino whai mātaurana mō te huna e nākaunui ana ki te ao kiriata. Nō reira, kia nei, kia kaha, kia māia, kia manawanui i roto i ō mahi pārekareka i te ao kiriata, kore, kore ka whai wāhi atu te huna kairipoata te kōrero ki a ia. Āe, i te whakaaro nei ahau mō tērā, tēnā rawa atu koe mō tērā pūrongo e hoa. Ā, oti ake e hika mā, ā, mehemea kai te kāinga tonu koe, aha atu, aha atu, me kī kai roto i tō waka pea, Me haere mai ki tēnei momo kaupapa, he iti noa iho te utu, he koha kē, tahi tāra, he rua tāra rānei, ā, mehemea ā, kai te hiahia kia haramai, ā, haere mai ki te tautoko. Ko tēnei kaupapa he mea ā, mīharo rawa hei whakahihiko i te wairua, ā, hei, hei hei whakatau i a koe anō. Nō reira haere mai ki te pāka whutupōro o Whakatāne, ā, ko nā kēti, ā, te waharoa, ā, kai pātata tonu ai, ā, ki te whare kaukau. Me, me haere mai, nē? Tika tāu. Mōku ake, ā, koinei tētahi o nā huihuina papai, ā, nā te mea he iti noa, noa iho te pūtea. Ētahi wā ka haere koe ki ētahi o nā kaupapa Māori, nē rā, kō atu i te 40 tāra te utu mō te tangata kotahi, engari, ā, e tino tautoko ana ahau, e mihi ana ahau, arā, ki tō tātou iwi, ki te rōpū Te Ahi Kā, ā, i, i whakapau kaha, ā, ki te toro atu ki nā rōpū pūtea tautoko, ā, kia iti noa iho, kia māmā, kia nāwari te haere mō nā whānau ka hoki mai, ā, ki te kimi i tā rātou Ngāti Awatana, ki te whakamana rānei i tā rātou Ngāti Awatana mō te 2 rā o te tau e hoa. Āe, tika tonu. E kī mai tētahi o nā kaitiaki i runga i te papa whakatū waewae, ā, e manaakitia i te hunga maria, te maria kaitū atu, ā, e kī ana a ia kia māua tahi, ā, he tokomaha o rātou, ko te tikanga rā, Mehemea ko nā, ko, ko, ko tēnei te whakataetae mō te, mō nā taitamariki, he tokomaha kē o rātou, me pēhea mō nā pākeke? Ka tino eke āpōpō e hoa. Āe. Ka tino eke. Ā, engari, ko tētahi o nā āhuatana papai mō tēnei momo hōtaka i tēnei rangi, ko nā kaumātua, e hoa. Ia te wā, ia te wā, ka whai wāhi atu he kaupapa mō te huna pākeke arā ki nā marae pērā i nā tūāpapa, rangonga whānui me kī nā reo rōreka o nā aunties me nā uncles, pērā i te whānau Rēneti hoki, kei roto tā rātou nei taona mō te haka i tēnei wāhana o nā whakataetae tamariki, koira, ko rātou tētahi o nā whānau tino ātaahua te whakarono atu, koira nā tūāhuatana ātaahua ka whai wāhi mai hei te ahiahi nei a muri ake i nā tuku taona ki nā tamariki, nō reira e tika ana, āe, ka tino eke āpōpō, engari i tēnei rani whānau mā, Ā, he whakataetae kei te haere mō te huna pākeke āpōpō nā te mea ko nā kaumātua, ko rātou nā tino toki o Ngāti Awa mō te waiata. Kia ora. Otirā, āe, kai konei te tokomaha o nā kaumātua, ā, ko tētahi e, kua rongo kōrero māua, ā, kai roto i nā hīhī o Tamanuiterā te tokomaha o nā kaumātua, ahakoa kua whakarite ai tētahi wāhi mā rātou hei tino mātaki pai i te inā whakaari, inā mahi a rēhia e haere ake i runga i te papa whakatū waewae. Nō reira, me maumahara he rangi paki tēnei rangi, ā, he rangi hei tae ā-tinana mai ki te Pāka Whutupōro o Whakatāne hei mātaki ai, ā, i te toki. Mō koe, he tauira pai tērā me kī kia aro mai te komiti whakahaere o Te Matatini ki tēnei wāhana nā te mea ia tau, ia tau, ka haere me kī tērā o nā kaupapa arā huri noa i te motu, he ua, he maranai, he āwhā. Engari tae mai ki Whakatāne, i runga i te Niwa Database e mea ana ko Whakatāne te wāhi e whiti ai te rā, He nui te nuina o te tau. Nē. Nō reira, he wāhi pai tēnei mō nā momo kaupapa pērā ā-motu. Nō reira, he tauira pai tēnei kaupapa nā Tiawa Te Toki e hoa mā. Kawea mai ia te tau, ia te tau, nē, ki konei. Ahakoa tēhea o ngā ahurei, me heria, me kawea mai ki tēnei o ngā wāhi te mea, Ngā hīhī o te rā, ka tau mai ki konei. Oti ake me huri atu a, a tā, tātou whakaaro a, ki tēnei ake o nā kapa kai te whakaeke i runga i te papa whakatū waewae, koia, koinei tō hapū. Otirā māku anō Ngāi hei Tai tuku Whakaea. nā, nā te pepeha, ko Mātaatua te waka, ko Pūtauaki te maunga, ko Mou tō, Tohorā te motu, ko Te Ōrini te awa, ko Ngāti Awa te iwi, ko Ngāi Tā Whakaea. Ngāi Tai Whakaea te hapū. Te hapū. Ā, oti ake, ā, māu anō hei kōrero mai e pā ana ki tēnei rōpū haka i te mea ko he whakapapa, he whakapapa tāu, nē? Āe, nō te taha o tōku whaea, ā, nāna tonu i whakaako arā i a Hikakino Te Rangihouhiri te tuarua, ā, ko te, Ā, uri arā o Taiwhakaea ko Ōrini Tarau, ko ia te kaiwhakahaere i tēnei rōpū, ā, arā ko nā kaumātua katoa o Ngāi Taiwhakaea i akiaki i te rōpū kia whai wāhi atu ai rātou ki te papa whakatū waewae. Ā, ko te kaiako ko Wikitoria Matthew, ā, Takurua Tarau te kaitātaki tāne, Nāhaka Matthew Tuahine te kaitātaki kōhine. Nā, i tīmata, ā, Tēnei kapa i te tau 2014, i te tau tuatahi o Ngāti Awa Te Toki. Ko tēnei kapa ki te katoa, ko nā tamariki katoa i whakatipu mai arā i runga i te marae o Te Pāroa, he tamariki haututū, kohetenia e nā kuia i nā wā katoa, akene pea ko Nanny Hana Tūtua kē tētahi o ērā o nā kuia e akiaki ana i a rātou. Kia ora rā. Oti ake, ā, kua tū tēnei kapa ki runga i te whaka, te papa whakatū waewae e whakareri ai. Nō reira, me tahuri atu nā whakaaro ki tēnei kapa. Ā, otirā, kai te whakarongo mai, kai te mātaki ai koutou i tēnei o ngā pāhotanga i runga i te iarere 96 irakati iwa, i runga i te ipurangi rānei, Tūmeke FM, irakati co, irakati NZ. Tahuri atu ā tātou whatu taringa ki te papa whakatū waewae. Kia ora mai. Ngāi Te Rangi! te mānuka kūtai, Te tanga o Mātaatua, Ki tāku hū, kia wairaka, Whakaū ake nei, Me aue ahau, Kai Pareora, Kai Whakaora, Whakaea ka mai, E mahi whakaakanakana ana, E weriwe, Pūkanakana ana, E wariwe, Pūpoko-pōhua te mataku e. Ka whakaae! Ka whakaae! Ka whakaae! Ko Ngāti Awa te toki. Te tangatanga i te rā. Te ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Mā Te Puna Ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kai te whai Kai te raihana. whakarongo mai koutou, kai te mātaki anō mai koutou ki tēnei o ngā pāhotanga, te ahurei o Ngāti Awa, te toki. Kai konei māua ko taku hoa a Tā Roy Black, ko Rosemary Rangitauira tōku ingoa. Rohimene rānei. Oti ake, ko ia rā te kapa e kīa nei ko Ngāi Tai Whakaea. Ha! Ātaahua nē. Ātaahua e hoa, āe, tino pārekareka ki te kite atu i te whānau, e, ā, e whakaatu ana me kī, ā, ina tūāhuatana a kui mā, a koro mā o te pāroa, ā, Ā, me te rani anō o te tani o Tamapahore, tērā tētahi momo trend e rere haere ana i waena i te reana o āpōpō. Engari he tikanga kei roto i tērā o nā waiata koroua i whai wāhi mai a Rākiri nei i te papa whakatū waewae. He hokina mahara me kī ki nā wāhana o nā kokoraho, arā, o te Tiriti o Waitani, ā, mō Ngāti Awa e whai pānga ana ki ngā whenua tapu ake o Ngāti Awa ki tā te muruna whenua a te Karauna. He maumahara tērā a nē e pā ana ki ngā mahi raupatu i haere ake i, ki tēnei takiwā o Mātaatua, ā, ki, ki hea ake o Aotearoa anō hoki, whānui me kī. Nō reira, ka rongo tonu i te mamae, te auētanga, Ahakoa he taitamariki, ā, kai te whakapakari ake i a rātou anō i ō rātou pūkenga, ā, ko te tikanga rā kai te mau tonu ana i te hītori, i te whakapapa o nā tīpuna, ā, me, me wērā tūmomo mahi, nā mahi nanakia, ā, ā kene pea, ā, i te wairua aroha, te wairua pai kua tau i roto i a rātou. Nā ō rātou tīpuna i karawhiua, nē? Koirā tētahi o nā tūāpapa o tēnei o nā kaupapa, he whakatairana i ērā o nā tūāhuatana e mārama ai te reana o āpōpō, ā, me kī, ki nā tikana, ki nā kawa, ki nā hītori o tēnei wāhi, arā, o Te Mānuka Tūtahi, o te rohe whānui o Ngāti Awa, ā, me te mōhio pū E e hika, ēnei uri whakatipu i heke mai i nā kāwai tapu o te waka o Mātaatua, he whakapapa rangatira nō tēnei wāhi, ā, kia titiro ake me kī ki nā tūāhuatana o te kaunihera, kia kite atu, arā, i te tokomaha o nā Tiawa i uru atu ki roto i nā whakataetae, arā, mō, ā, pōti mō te kaunihera, me te kite atu he paina kei roto i ēnei kaupapa ā-iwi hei whakaputa i ā mātou nei hiahia ki te ao. He ātaahua tērā whakaaro ki a au i te mea mehemea ka tahuri atu ngā whakaaro ā ki te pōtitanga, te kōwhiringa pōti i haere ake, he maha ake, tokomaha ake ngā mea Māori, te tangata whenua i, i māngai māngai Māori, ā, e tū, e whakatū ai i ō rātou ringa, ā, mā rātou kē mātou e manaaki. Tika tāu. He rawe tērā whakaaro, nō reira, mehemea ka hoki a whakamuri ki nā, nā kino i haere ake, nā mahi nanakia, ā, ka hoki mai ai ki tēnei wā, te toki, e tau ai tērā whakaaro o te tuakiritanga, ā, me kī Ngāti Awatanga, ko te mea kua kite nei ahau, Kia kite tātou i a tātou anō, ā, te wairua Māori, te wairua o Ngāti Awa e rere ana i roto i a tātou anō, nē? O, koinei kī pea te, ā, me kī, te, ā, te kai hākari o te wā whai muri ake i ērā kōwhiringa pōti, nē, ā, kia kite atu i ērā ā, uri o Ngāti Awa, Crete Wana, ā, ā, Shonelle hoki, ērā o nā momo ā, whānau i whai wāhi atu, arā, nō Ngāti Awa ki roto i ērā kōwhiringa pōti, kia kite mai me kī i tō tātou nei taha o Tūhoe, kia Toi Iti kua whai wāhi mai arā ki Whakatāne ki te ā, Bay of Plenty Regional Council, ā, koia tērā e hiahia ana me kī, ā, kia kaua te Māori e whakahaere noa iho i nā pōhiri me nā karakia me nā karana, ā, e hē, ko, ko, ko te whāina matua, ā, kia puta te whakatau a te Māori he aha ā rātou tino hiahia mō tēnei takiwā. Engari, tua atu i ērā kōrero tōrangapū e hoa. Otirā, me waiho atu nā kōrero pēnā ki kō. Ā, ko te wā i a ianei nā, ā, ono meneti mai te 11 karaka, anei kē te rōpū whakamutunga, nē? Āe, ko te pahi poto tērā, arā he rōpū nō Koko Hīnau Marae whānau, ā, ko te kaiako ko Haturini McGarvey, ā, rāua ko Pipi Newton, ā, he tino tohuna Haturini me moenei mahi te haka taparahi, nā, ko te kaitātaki tāne, ko Rani Tipu ki waho Burgess, ā, ko te kaitātaki wāhine, ko Keri Pānapa me Hinepare McGarvey. Ā, koinei te tau tuatahi kua whai wāhi mai tēnei rōpū i tēnei tau, ā, ka tīmata mai te whakaeke, ka, i poua mai au, ā, he tino tikana haka pōhiri te āhuatana o tērā tū. Kia tahuri atu ināianei, whānau, mauri ora. Again, again. Goodbye. Kia ora mai tātou, ā, tēnā, tēnā anō tātou e mātaki mai nā i tēnei o ngā kapa haka, te kapa haka whakamutunga mō tēnei rā whakahirahira o tātou, arā ko Ngāti Awa te toki, ko Te Pahi Poto tērā. Ā, e hoa mā, ā, kua tae te wā, kua tata tae te wā ki te wā tina. Ā, nō reira, koinei te wā e whakatā ana ā, te whānau, e, e whakapaipai ana te atamira, ā, kia mā ai mō te wāhanga e whai ake nei, arā, ko nā tautohetohe. Ā, ko nā kapa haka i tū, ā, i tū i te rā nei. Ā, ko nā tamariki, kua mutu nā tamariki kapa haka, arā, ka hipa ake ki te wāhanga o nā tautohetohe, kātahi ka tū ā, nā rōpū whakanahau hei whakanahau i a tātou ā te ahiahi nei. Arā, ko nā kapa haka i tū i te rā nei, ā, ko te kapa haka tuatahi, ko te Patuwai me Nāti Maumoana, ā, Nāti Rarawhati, Nāti Hikakino, Nāi Te Ranihauhiri Rua, Nā Maihi, Nāi Tai Whakaea, Te Pahi Poto, anā, kua tae tātou ki te wā tina. Ā, ā muri ake, ko nā, ā, ko te, ko te wā tuku taonga mō nā tamariki, ā, hei te 15 meneti hipa i te 12 karaka. Ā te ahiahi nei, tū ai nā rōpū whakanahau, anā, ko te rōpū tuatahi ka tū ai ā te tahi karaka, nā, ko te Tāwera Tuariki, ā, whai muri i a rātou ko Nāi Tamapare. Lunchtime! Ā, ko Nāti Pūkeko, Nāti Hokopū, ā, Nā Maihi, Nāi Tamawera, Nāi Tā, Nāi Tama Oki, Te Pahi Poto, Te Patuwai, Nāti Maumoana, Nāti Hāmua, Nāi Tai Whakaea, Nāti Hikakino, Nāi Te Rangi Hauhiri Nama Rua, ā, Nāti Awa ki Tāmaki Makaurau, ko, koira te rōpū whakamutuna o te ahiahi nei. Kia ora Pohoera. Kia ora, kia ora. Anā, kua hoki mai koe. Kua hoki mai, āe. He aha nā kai mō te tina e hoa? Well, ā tātou kai te rā nei whānau, he kuku nō te moana, engari nō tō tātou nei whānau arā o Te Pāroa, ā, e, e tautoko ana me kī i tērā o nā hītori mō koro ā, Dago, ā, tērā o nā hōia o te 28, ā, he momo kohi pūtea mō te whānau. Rawe, mīharo, mīharo. Āe. Nō, nō, nō reira, he Anei nā reka rawa te kaiwhānau. āhua. Me kaha tā koutou nei aroaro mai ki tēnei o nā kaupapa, ka haramai ki te tautoko i te kaupapa o Ngāti Awa Te Toki. Ā, tētahi atu o nā momo kai kei konei, arā, ko te mussel chowder. He maha nā momo kai moana kei konei. Ā, hei kohi moni arā mō te whānau o Te Teko, arā, ko te ingoa tā rātou nei, ā, toa ko Waikōhua. Rawe, rawe, rawe. Nō reira, nō reira he aha nā kai, arā, he kuku? Ā, koira te rerekētana o tēnei o nā kaupapa ki tua atu o nā, ā, momo hui, ā, huri noa i te motu. Ehara i te hot dog, he hot chips rānei, ko nā kai Māori. Engari, ā, kei hea tō tātou nei hoa a Rohi me ōna kai, arā, nō tērā o nā momo toa rononui, ā, Tupuānuku, kei hea ō kai e hoa? Ū, Tupuānuku, kua rono rawa ahau i ēnei momo kai. Tupuānuku, āe, tērā o nā tino ringawera a Rāniera Rēweri. Arā. Ehara i te mīti, he momo hua whenua, arā, ko te, um, coleslaw, um, tacos? Te jackfruit, jackfruit, Jackfruit. koirā. Oh. Rawe. E mataara ana koutou ki āna kaupapa nera. Rawe. Kei, kei runga katoa i taku pae āhua. Ā, me tētahi atu o nā momo kai a te Māori, arā, ko te, ā, parāoa parae. Koirā tētahi o nā tino kaupapa pai o tēnei o nā kaupapa nē, ko nā kai o te Māori. Āe, ko nā kai o te Māori, ko te tautoko ake i nā kaupapa e, e whakaara ana, ā, mō te kaupapa te take, ana, ā, ko te whakawhanauna anō hoki, he rawe. Te rono kōrero kei te waewae tō waha. Āe. Kei te waewae rawa. Āe, me waewae rā anō. Um, tua atu i tērā, um, um, ko ētahi atu o nā uh, kai uh, te rono kōrero ko te pāua, me ētahi atu momo kai kua whakakīnakitia ki te kuku, ara ko te kuku fritter. Āe, nō reira he kaupapa pai kei te haere ake nei i mua i te wā whakatā me te, te tuku taona i mua i ngā kaumātua ka whai wāhi mai ki tēnei o ngā hōtaka. Āe, āe, āe. Rawe. Oh, te āhua nei me puta atu ahau um, ā muri ake nei ki te tiro atu ki nā toa hoko kai, Āe. ā, ki nā toa hoko kākahu. He toa hoko kākahu i waho rā? Āe, ko Toiuru tētahi um, o nā um, pakihi kua whai wāhi mai i rononui rātou i tērā tau mō tērā o nā momo uh, kaupapa Kōhine Collections um, hei whakarangatira i nā kōhine, nā kōtiro um, i roto i nā um, kaupapa mau panekoti. Awe. Me te whakarākei hoki i te kōhine ki te tāniko hoki. Nō reira, ērā tūāhuatana ērā, ā, kāore kore ka tae atu me kī te māpū o Ngāti Awa ki te hokohoko i ērā o nā tūāhuatana o ēnei kaupapa huihuina o Ngāti Awa Te Toki, e hoa. Mau te wehi. Rawe, rawe, rawe. Ā, i kite hoki ahau i, i, i nā tēneti, anā ko, mm. obviously, anā ko Ngāti Awa, te rūnana o Ngāti Awa, mm. anā ko te whare wānanga anō hoki, ā, te whare wānanga o Awanuiārani, ā, e whakapāoho ana i ērā kaupapa, nō reira rawe. Āe. Nō reira whānau mā, mau tonu mai arā mō te roa nā atu arā o te tuku taona mō te reana tamariki. Kāore kore he whakataetae kei te haere i tēnei ata mō ērā rōpū e ono, ā, whai muri ake, ka whakakapi ake tēnei hōtaka te rani tuatahi o Ngāti Awa Te Toki e nā rōpū kaumātua 11 ka mau te wehi. Tēnā koutou. Kia ora. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. tau te mauri, mahi a te mohi, a te taiohi E wawe rawa te pakeketanga ki o hoki noa Ki taua wā, ahakoa tonu, auahi ana i te taha o ōku parata Rere ana me he waka, tē aru atu nei Tē aru atu nei. Yeah. Yeah. Kei aro atu koe. Kei aro atu koe. Hokinga mahara ki taku tamarikitanga Karekau o te rīki Ū te mauri A muri kura papareti Hui mai te kāhui Ki te tonga o te rā Papareti Kimihia panikoti Hoake ki te tāone Momi taru me he tāne Whakanui a te tauhou Ahakoa karekau he moni e pohara ana me he hauhau He aha te pouaka whakaata Kapa inaina i nga hihi o te rā He aha te pouaka whakaata Kapa inaina i nga hihi o te rā Kia tau te mauri Mahi a te mohi, a te taiohi E wawe rawa te pakeketanga Ki o hoki noa, ki taua wā Ahakoa tonu, auahi ana I te taha o ōku rata Rere ana me he waka Tē aro atu nei Tē aro atu nei Kei aro atu koe Tipu rawa kore mai ana Poitūkohu, koina te pakō Karekau e tīhau, yeah Kareau e FOMO, karekau e Uber Hiki papa ki te moro, hey hey Oma atu i te tūtei He tamariki haututū Haere mai apiti tū Koia aku tino tau I tua o tawauau Inu me te kawa, ana nā Haere mai te mana, ko te ihi me te wana Whītiki taua, Aua atu anu ko te wā Hau ana te rongo, i pae a hua He ata paki kia whai apataki Huri te wā, pūmau tonu ana Yeah. Kia tau te mauri. Kei kotiti, kei haere atu koe, me matoke ake ahau, ko tērā ke runga ko au ke raro, ka tutuki tā wā, anō nei ko koe tōku moana, huti ake kei toromi au au au, tukua ahau. Ko koe te tino take. Anei ahau, tē taea te aha, te haratau nei i tō ingoa, ki atu o ki a koe kāore i tika te mātai i a koe, ngā mea whai tikanga, kia maringi mai te waha. Kua eke rā ki te kī atu ki a koe e pono ana. Ka noho koe kei haere mai, ka haere ko ara. Haere mai rā, me mōhio ahau. Ki tō katoa. Kāore he rongoā e tino mōhio ai I huri rāpae tōku ao E tipu nei te pōkaku Takeo ana au Wana. hirikapo ki te ngakau Te arora me aha inaiane Kua kawa kia reka te ahiahi Ka noho koe ke haere mai ka haere ko ara Haere mai rā me mōhio ahau ki tō katoa Ka noho koe kei haere mai ka haere ko ara Haere mai rā me mōhio ahau ki tō katoa Nāu rā e te tau Nāu rā e te tau Nāu rā e te tau. Inaiane kua kawa kia reka te ahiahi Kua eke rā ki te kī atu ki a koe e pono ana. Ka noho koe kei haere mai ka haere ko ara. Haere mai rā me mōhio ahau ki tō katoa. Ka noho koe kei haere mai ka haere ko ara. Haere mai rā me mōhio ahau ki tō katoa. Nāu rā e te tau. Nāu rā e te tau. Nāu rā e te tau. Kia kaha tātou ki te hī kōrero Māori. E minaka ana taku waha ki te kai a te rangatira. Taku reo rangatira, taku kuru pounamu tuku iho. Miharo kē ana ki tōna pakari kia ora. Te memeha te wairua ki te kōrero Māori. I'm going back someday, come what may, to Blue Bayou, where the folks are fine and the world is mine on Blue Bayou, where those fishing boats with their sails afloat, if I could only see that familiar sunrise through sleepy eyes, how happy I'd be. Oh, I'll never be blue, my dreams come true. On Blue Bayou. mihi ki te Atua, ia rā, ia rā. Tūmeke FM. 96.9. Ka tau te marama ka tirohia e te tohunga Ngā tanga rātou i te tārainga ko tōna Ka rawe ki te whai haere Ka piko haere tuwhera kau ana ki waenga Ko te matau kia whakamau Te titiro ki te papa He tohunga tatau O te toi whakairo Nō te wā o te puāwaitanga Nō Kāi Tahu te pounamu, nō rātou te whiwhinga, ka kua whakanui i te iwi katoa. He mea kua rongo a motu nei, he whiwhinga e tau ana ki te oranga tonutanga o rātou mā ki ngā mahi o te moana, o te whenua, o te ahi. E titi ana ki ēnei āhua o Ngāi Tātou, tau mai rā e te matau. Kia tau rānō ngā mahi whakanui, e titi ana ki ēnei āhua o Ngāi Tātou, o rātou mā ki ngā mahi o te moana, o te whenua, o te ahi. Nō Kāi Tahu te pounamu, nō rātou te whiwhinga. Ka tau te marama ka tirohia e te tohunga. Nō Kāi Tahu te pounamu, nō rātou te whiwhinga. Hī! Wawata noa, e hau mai angi ki ngā makawe raruraru kore me ōu. Moe he wā, ko tāu anō, hoake rā ko tāua tāua. Takoto pū ana, rara ana ko te irangi, reka kē ana, ki hea atu hoki, e kore e wehe, e kore hoki e mokemoke, kupu i takoto, kupu i takahia, te raumati ka maharatia, oh, te reka o ngutu te tonga o te rā. Ora nau i te raumati, oh, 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 ka moe tū tonu te mahara. Pōtere ana, pōtere ana. Wawata tonu, pō ana te ao nā ōu mata ko tāua tāua. Whakareo ana ngā wāhi ngā tangata ka kitea he whare tahatai wai tamariki koirā anō iho takoto pū ana rara ana ko te irirangi reka kē ana Ki hea atu hoki, e kore e wehe, e kore hoki e mokemoke, kupu i ta. Te reka o ngutu te tonga o te ra. Ora nau i te raumati, oh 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 oh, ka moe tu tonu te mahara. Pōtere ana. Pōtere ana. Yeah. Pōtere ana. whawhai tonu mātou mōu. Ko au tō maunga tū tonu. Ko te moana pari mai koe. Ko koe te awa i taku remu. Ko taua anō taua. Nō te one i Kurawaka. He tiaki i te whenua nei. Aotearoa he iwi kaha tātou, he mana tuku iho mai anō. Whenua haumako, wairua ora, whāia tō ara ki te mutunga. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. He kōrero tō te whenua, heke mai ki a tātou. He toa au mōna e oke nei e, e kore au e hinga. He uri nō te roimata, te toto o ngā tūpuna. E kore au e wehi e. Kia kaha tātou ki tāu i pai ai, whakatinana kaua e mutu nei. Whenua haumako, wairua ora, whāia tō ara ki te mutunga. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. E Ihowa Atua o ngā iwi mātauranga. Ka whakarongona me aroha anō. Kia hua ko te pai, kia tau tō atawhai, manaakitia mai. Aotearoa. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Nō tawhiti, nō tata, nō te whenua o te atua tātou. Ahakoa nō hea mai koe, ka whawhai tonu mātou mōu. Ko te ake o te aha kākahu. Kōrero tō ātaahua me te pai ahau. He ātaahua koe, e mōhio ana te ao. E hine, ko koe taku tau, te whetū o te rangi. E hine, oti aku kotiti, kāore tonu he wahine e rite ki a koe. Me tika taku mahi e, kia whiri mai koe e hine hei hoa mōku e te tau e. Ataahua, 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 ataahua koe. Au ki a koe, a koe ki ahau, ko Tāne pai i te pōrarau. E rorirori ana hau i tō ataahua, ah, ah, i tō ataahua, ah, ah. Ataahua, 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 ataahua koe. Ataahua, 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 ataahua koe. nene mai ana. Haere mai ki te pō, kia kite ka ahu pēhea. Mau tonu ahau i a koe. Ki te atatū, ka kite ka ahu pēhea. Mau tonu ahau i a koe. Ataahua, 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 ataahua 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 koe. Ngaro kau ana ko ngā kapua i te rangi. Whiti mai o hā ko Tamanui i te rangi. Tīoriori ai ngā manu korikori. Tīoriori ai ngā manu korikori. Ngā manu korikori. He ao ki tua, he ao ki tua. Ahakoa te aha, Tū mau te pono, ko koe te poutoko, o tō oranga ai e. Tahuri atu ko ngā raruraru, kia hari katoa te ngākau. Tīoriori ai ngā manu korikori, ngā manu korikori. Tīoriori ai ngā Āwhinatia mai rā kia tahuri atu ai. O Matua karo ki a koe. Ki te kaihanga o ngā mea katoa. Āwhinatia mai rā kia tahuri atu ai. O Matua karo ki a koe. Ki te kaihanga o ngā mea katoa. Whakahonohono mai e te iwi. Whakahonohono mai. Whakahonohono mai e te iwi. I te rangimarie. it. When problems arise together, we'll overcome it. Understand that it's easier to rise above whatever when the support is there for you. And yo, we here for you. Hope for the best, but for the worst, prepare for it. Use that thing inside your head and keep it clear for it. It's necessary to in this day and age. If you wanna shine tomorrow, gotta put in work today. Let's go. sing. Oh, Gallagher sing. Gallagher. Mō te whānau, te hapū, te iwi, the whole hearty rohe. Tūmeke FM 96.9. Place where the ocean meets the sky. Everyone is welcome here with open arms and plenty to share. From the north right down into the south, the mountains high to the rivers wide. For this is our homeland and sea. And we are the guardians, we are Kaitiaki. There is no place that I'd rather be than right here now. Just you and me, yeah. There is no one that I'd rather see. Together, my friends and family, yeah, yeah, yeah. Mai, a place where the ocean meets the sky. For this is our homeland and sea, and we are the guardians. We are Kaitiaki. There is no place that I'd rather be than right here now. Just you and me, yeah. There is no one that I'd rather see. Together, my friends and family, yeah. There is no place that I'd rather be than right here now. Just you and me, yeah. There is no one that I'd rather see. Together, my friends and family, yeah, yeah, yeah. E nei anō ko mātou i hoa E koropiko ana E karakia ake ana i hoa Nō tō manaakitanga ana Tiakina whānau e Whānau e A mātou tamariki e noho ana Ahakoa ki whea, ahakoa ki whea, ka hoki atu oku whakaaro. Yeah. Nō reira, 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 oh. Nō reira, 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 oh, oh. Nō reira, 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 oh. Nō reira, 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 oh, oh. ra rei ra rei ra oh oh Haumi e hui e Haumi e hui e. Kaua e whai mai ki mua rānei, engari tū mai ki tōku taha. Mātāwatahi e wawata, kaua e whai mai arahina. Kaua whakangaro ngā mahara. Tōku aroha he ūkaipō, kaua e haehaetia te manawa. Kei wāwahi noa te aroha. Mengia kahore he aroha, he ahara e i tīmata ai. Kaua whakangaro ngā mahara. Tōku aroha he ūkaipō, kaua e whai mai ki mua rānei, whakapipiri mai, aroha mai. Whakapipiri mai, e taku tau. Ka hoki whakamuri ngā mahara ki a rātou mā kia Whina Kupa, kia Matiu Rata, rātou i para i te huarahi i mua mai i a tātou. Nā ko waiho mai mā tātou te hunga rangatahi e kawe i ērā kaupapa. Ngā matua kua wehe ki te ao wairua. Anei mātou ngā tamariki e kawe nei ngā kaupapa. A whakarongo mai, a whakarongo mai, tūtira mai ngā iwi, aue, tātou tātou e. Taranaki taha. Tūtira mai ngā iwi, aue, tātou tātou. tātou e. Taranatita! Ko hokona te whenua te mahi moni, ko keria te hinu i te more hoki, ko te mana takutai kei te mimiti, te pātaka mō aku tamariki. Kia tīkina au i te kōrero, kia mate ururoa, kei mate tarakihi, tērā te kaha me te manawanui e tārewa nei i roto i ngā uri. Ngā matua kua wehe ki te ao wairua. Anei mātou ngā tamariki e kawe nei ngā kaupapa. Ka whakarongo mai, ka whakarongo mai, tūtira mai ngā iwi, aue! Tātou, tātou e. Taranatita! Tūtira mai ngā iwi, aue! Tātou, tātou e. Taranatita! Ka tono ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi kia whakahoki mai i ngā rauemi. Ko te whenua te moana i takea e koutou ngā mātua tūpuna. Hīkoi ki te nuku o te whenua, he tohu ki te paremata. Kua eke te wā, a whakatikanga hara, kia kotahi rā i te ao mārama. Ngā matua kua wehe ki te ao wairua. Anei mātou ngā tamariki e kawe nei ngā kaupapa. Tūtira mai ngā iwi, aue! Tātou, tātou e. Taranatita! Tūtira mai ngā iwi, aue! Tātou, tātou e. Taranatita! Whaiā te māramatanga, me te, me te aroha. E ngā iwi, kia kotakotahi, kia kotahi rā. Tātou, tātou. Tōku reo, tōku ohooho, tōku reo, tōku mapihi mauria, tōku reo, tōku whakakai marihi e, he mapihi pounamu. Tōku reo, tōku ohooho, tōku reo, tōku mapihi mauria, tōku reo, tōku whakakai marihi e, he mapihi pounamu, he mapihi pounamu, he mapihi pounamu, he mapihi pounamu. Nō reira kōrero te reo Māori. E ngā mātua, e ngā tamariki, e ngā tūpuna, e ngā mokopuna, e ngā māmā, e ngā pāpā, e ngā iwi katoa o Aotearoa, kōrero te reo Māori. Tōku reo, tōku ohooho, tōku reo, tōku mapihi mauria, tōku reo, tōku whakakai marihi e, he mapihi pounamu, he mapihi pounamu, he mapihi pounamu, he mapihi pounamu. Nō reira Tūmeke FM 96.9. E te iwi, e te tūmatatini, kia tata, kia whakapiripiri whakamaua, kia tina, hui e, taiki e. Karanga mai e te tuahine me te tākuta he tungāne. Tautoko mai e te ahorangi i ngā nawe ki ō iwi. Toitū te whenua me te tākutai moana. Tino rangatiratanga. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. Kia haere taringa mai ki te kaupapa nei. It's a Māori, it's a Māori party. Kia haere taringa mai ki te kaupapa nei. It's a Māori, it's a Māori party. Maranga mai e ngā iwi ki te kaupapa ngihanui. Kei a koe te tikanga, nā wai rā te whiringa. I runga i te whakaaro o te tini o te mano. Tino rangatiratanga. E te iwi kia piri kia tata, whakamaua kia tina. Hui e taiki e. E te iwi kia piri kia tata, whakamaua kia tina. Hui e taiki e. E te iwi, e te tūmatatini, kia tata, kia whakapiripiri whakamaua, kia tina, hui e, taiki e. E hoki nei ōku mahara ki te tini o te hunga i te papa, mō te hīkoi ki te whare paremata, hui e, taiki e. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. Kia haere taringa mai ki te kaupapa nei. It's a Māori, it's a Māori party. Kia eke ai ngā tūmanako me ngā wawata o ngā whānau hapū marae iwi me ngā waka. He mana tō te kupu. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. E te iwi kia piri kia tata, whakamoa kia tina. Hui e taiki e. Da da da. te māngai i tautoko ai. Ko te tohu tēnei o taku māramatanga, ka tū ka oho ka rea ka tākina. Ko te tohu tēnei o taku māramatanga, ka tū ka oho ka rea ka tākina. Ka tū ka oho ka rea ka tākina. Ka tū ka oho ka rea ka tākina. Ka tū ka oho ka rea. Matua tama, wairua tapu, ana hera pono. Ko te māngai i tautoko ai. Ko taku rite ko te torea, ka rere, ka topa. Ki runga e. Kau iho ki te tahuna, ki te keri, i te pataka. O hine moana. Tai tipu, tai pari, he poto noi ho te wā. Ka whati ko te tai, ka pau te torea. Ka whati ko te tai, ka pau te torea. Kotahi atu ana, yeah. Kia rite taua ki te manu orea. Kaua e whakaroa, keria, keria. Kei whiti ana te rā. Tai timu, tai pari, he poto noi ho te wā. Ka whati ko te tai, ka pau te torea. Ka whati ko te tai, ka pau te torea. Kotahi atu ana. Tai timu, tai pari, he poto noe ho te wā, poto noe ho te wā. Ka whati ko te tai, ka pau te torea. Ka whati ko te tai, ka whati te tai, ka pau te torea. Kotahi atu ana, kei whiti ana te rā. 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 Ko taku rite ko te torea, ka rere, ka topa. Ko tai aroha, ngā ko tai e whakamau. Taiaroa Ngākau tahi e Whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko tērā Whakamaua kia tina haumi e hui e taiki e Hoa Tukuna rātou karawhiu kupu tauai Tērā te pātai e ka ahi e kia pātaia Wāhi anō tā te hunga hara nō rātou te tangata i ngau kino ai hei toko i tōna whakapono ko Taiaroa Ngākau tahi e whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko tērā Ko Taiaroa Ngākau tahi e whakamaua kia tina haumi e hui e taiki e Ka whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko tērā Nei anō Uhuia tātou he whawhai ara makare no tapu Ka kore te urupatu kia tae mai an te tama Aroha ki i te hunga kua whai tingenga angitu Karekau e wohi una te matua o te kapuatanga I ei ko Taiaroa Ngā kotahi e whakamaua kia tina haumi e hui e taiki e Kotahi aroha Ngā kotahi e whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko tērā Whakamaua kia tina haumi e hui e taiki e Whakamoemiti ki te Ariki ka puta ko It's time to It's time to It's time to Educate. Too many tears, far too many years, we've been crying alone. Now's the time, make up your mind, listen to your own. If you learn about yourself and your history, know where you come from, you know where you want to be. It's a global thing, been happening for a while. Because we choose to learn about ourselves. It's time to Kona te reo. Kona te reo. It's time to Kona te reo. Kona te reo. Think you crossed the line for the final time. Lift it up again. We got lots to do, and we're coming through to express ourselves. Here where we are, we can call our home. This is the now, and we're not alone. It's a global thing, been happening for a while, because we choose to learn about ourselves. It's time to Kona te reo. Kona te reo. It's time to Kona te reo. Kona te reo. Express yourself so we've been taught. Spoken words are the fruit of human thought. Learn about yourself and history. A song to pursue the future and you will see. Life doesn't have to stay this way. Tomorrow makes start thought of it better is today. It's a global thing, been happening for a while. Eminem do it in a funky fresh style. Going back to the roots, that's where it's at. Yo, it's not hard to do, just got to attack the facts that surround you here with solitude. Get you in the mood. Doesn't take imagination in a situation. New generation, influence the nation. Cinema pride to be strapped up inside. Join together, sisters, brothers, learning to a groove. Yes, we are here to you like to learn. At fingers touch, at first glance may not be much, but it's knowing where you come from, where you going to. Checking out the facts to get you through. Take it slow in a cruise, more to gain, none to lose. Take your time and the climb, and you will find there will be your friend. Help you along the way to have the strength along to say. A, E, I, O, It's a new decade. It's time to It's time to Educate. Haina hina ngā hihi Whakatā ana Hiangatia te pareka reka Matau ko taku uepu Wairangitia te hinengaro Orohia Ka wai whakakata Tipai uarere aroha Haina na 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 Tipai uarere aroha Haina na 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 Te heahea o te hotoke Te poro heahea o ngā hau pūkari Ngā ua matapouri Ka tū ngā pihi o te poro wairangi Ka huri a whakaro ki te rau matihi Haina hina ngā hihi Whakatā ana Hiangatia te pareka reka Matau ko taku uepu Wairangitia te hinengaro Orohia ngā Ka wai whakakata Tipai uarere aroha Haina na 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 Tipai uarere aroha Haina na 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 He koanga ngākau Te nau o takiwaru Hao ana ko te pūahu Kua rame te wā Tamanui te rā Kia kama kama mai rā ko te rau mati Haina hina ngā hihi Hiangatia te pareka reka Matau ko taku uepu ana kupu pai. Māna rā e ako mai te aroha pono rā. Tahuri mai rā, ko koe te ngākau e i e, i e. Ki ngā kupu o te rongopai. Ka noho mai te kiwi kapo, he wai takitaki no pino whakahuia mai. Hoki mai rā te iwi katoa ki te matua e. He okiokitanga mō tātou katoa i ngā wā o te pōuri e. Ihu Karaiti tama te matua ora, tama o te rangimārie. Me tōna kotahitanga, puta noa te ao katoa. Tahuri mai rā, ooh yes, o te ngākau e i e, i e. Ki ngā kupu o te rongopai. Ka noho mai te kiwi kapo, he wai takitaki no pino whakahuia mai. Rangi hoki nā rangi hue a rangi toko nā rangi whāhi a tua te tomo wahine. Ia whakaapta i te rangi a whakawhanga puta te ariki tauira nō rangi nō rongo. I te whai a te hau marama, hau me hui e taiki e. Hui e, hui e, hui e, tahi e, tahi e, ki he mua ki ko te kākoakoa. Kia here mai te kawau koroki, ki taku kui mai no ki tana pūkoro. Waikaro, te kuaka, hau me hui e. Te iwi Māori katoa, te iwi Māori katoa, ki te ao katoa. Te iwi Māori katoa. Ka tahiti, ka kati, ka noho mai te pati, te patore. Te iwi Māori katoa, te iwi His ingo ingo. His ingo ingo. He poured his heart and his soul, determination and drive. 'Cause when you think of the life, it'll all. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Piki mai, kake mai, koia nei te reo irirangi o Tumeke FM 96 irakati iwa, ā, me maumahara, maumahara anō hoki kai runga mātou i te ipurangi. Torohia atu kia Tumeke FM irakati kau, irakati NZ. Kai te haere ake tēnei momo kaupapa whakahirahira e kīia nei ko te ahurei o Ngāti Awa te toki. Kai te whakariri ai mātou mō tēnei āhuatanga e haere ake te, te wā tuku taonga mā, mā ngā tamariki. Nō reira, ko te tikanga nei kai te riri ai a te Maria Kua tae ā-tinana mai, kua tae mai te tini me te mano ki te mātaki ai, ā, ko wai katoa, ā, nō nā rōpū e ono, ā, ko nā kaitātaki tāne, nā kaitātaki wahine anō hoki, kōhine me te tama tāne anō hoki kai runga i te papa whakatū waewae. Nō reira, ko wai nā kapa, ā, kai te. Pakanga mō wētahi o nā tūnga me wētahi o nā taonga tuku iho. E kī ana i te ata nei i tīmata ai mātou me te pāhotanga, tēnei whakapāhotanga, ā, ā muri mai i te iwa karaka o tēnei ata, ko nā rōpū, ā, kai te whakataetae ai mō te wāhanga mā ngā tamariki e kīa nei ko te Patu Wai, Ngāti Maumoana, Ngāti Rārawhati, Rarawhati, ā, Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri te tuarua, Ngā Maihi, Ngāi Tai Whakaea, ā, me Te Pahipoto. Nō reira, ākuanei ka rongo ai tātou ko wai katoa, ā, ko wai te tuatahi, te tuarua me te tuatoru mō wētahi o nā wāhanga. Me toro atu ahau ki wētahi o wēnā, ā, nā, nā taonga kai te tuku atu mō tēnei, mō tēnei, ā, Wāhanga tuku taonga e kīia nei mō te, te manu kura tāne, tērā ko Ruaroa, me te manu kura wahine, te taitara mō te tito ngā waiata hou, ngā kākahu, te karanga, waiata tira, te haka, te whakaeke, te poi, te mōteatea, waiata ā-ringa, ā, me te reo Māori anō hoki. Koinei te nako o tēnei momo kaupapa e kīia nei ko Ngāti Awa te toki, ā, me tērā mea whakamutunga mō nā, mō nā whakaari nei e kīia nei ko te whakawātea. Nō reira, mau tonu mai te mātaki, ā, mau mai, mai tonu ai te whakarongo. Oti ake, ākuanei ka rongo ai tātou ko wai ka hoa, ā, oti ake, Ko te tūmanako kai te whakahihiko tētahi o nā nā kaikōrero i runga i te papa whakatū waewae i te maria kua tae ā-tinana mai. He hihiko te wairua o wērā kua tae ā-tinana mai. Inā rā, waru miniti mai te tahi karaka o tēnei ahiahi, maumahara tonu ai, ā muri mai i te wā tuku taonga, ka kite nei tātou I te wā whakangahau, ko wētahi o nā kapa, ā, ka kite nei tātou ā te ahiahi nei, ko te tikanga kē, ā, 11 o rātou, ā, ko te tikanga anō hoki, kai te āhua tūreiti ai ā tātou ki te tīmatanga mō tērā wāhanga. Ahakoa tērā, ā, kai te hihiko te wairua, ā, he rangi paki i tēnei rā, me maumahara tonu mehemea kāre koe i konei, haere mai. He ngāwari noa iho, ā, tae ā-tinana mai ki nā kēti te waharoa, ā, kai te, kai, kai hea mātou, ā, ko te tikanga kai, ā, te, te whutupōro, te pāka whutupōro o Whakatāne, ā, te waharoa ka taea e koe ki te kuhu mai, ā, kai pātata tonu ai ki te whare kaukau. Nō reira, Haere tōtika mai i te mea tahi 2 tāra rānei te utu mō te koha ki te kuhu mai. Inā rā, kai te tuku pīki pakipahi a Wērā e noho tau ana i mātaki ai i te papa whakatū waewae i tēnei wā. Maumahara tonu, kai konei mātou a te āpōpō anō hoki, ko te tikanga rā, ka oti ai ngā mahi mō tēnei rā, ā muri mai i te whakangahau. A te, ā muri mai i te whākaraka. Oti ake, me huri atu tātou, tahuri atu tātou ki te papa whakatū waewae i tēnei wā, hei kite ai, ko wai ka hua mā nā taitamariki. E te taki tū mai. Whānau, at the moment we are waiting for the results from the collators, which I think they might be making their way to the stage right now. Uh, Ā, mēnā, mēnā kai te mātaki mai koe i tēnei o ngā pāhotanga, ā, e kīia nei ko te ahurei o Ngāti Awa te toki, e haere ake ki te pāka whutupōro o Whakatāne i tēnei wā, Kai te whakareri tonu ngā kaiwhakawā i wētahi o nā pepa māka, nō reira, ā, kua hoki mai anō ki ahau. Mauri tū, mauri ora, ko Rosemary Rangitauira ahau, he uri whakaheke ahau nō Ngāti Manawa, nōku anō te hōnore kia noho tau ana ki ō koutou taha i tēnei wā. Ā, ko te tikanga nei, mehemea kātahi anō koe kua huri mai, ā, ki tēnei o ngā pāhotanga, Kai te whakareria e te papa whakatū waewae mehemea kai te mātaki ai koe i runga ipurangi, ā, e whakareri ai nā kaiwhakahaere, ngā kaiwhakawā anō hoki, ā, i nā taonga tuku iho mā nā taitamariki i whakangahau ai, i whakataetae ai, ā, e whaka. E te iwi kua tae mai. E tukuna mai i ō rātou pukenga i te, ā, i te ata nei. Nō reira, ko te tikanga nei, ā, kai te kōrero atu tētahi o nā kaikōrero i runga i te papa whakatū waewae, whakamōhio atu i te, ā, marea kua tae ā-tinana mai ki tēnei o ngā pāka, he aha nā whakaritenga mō tēnei momo wāhanga. Oti ake me maumahara a e ono kē nā kapa kai te whakataetae ai mō tētahi o nā tūnga he maha kē nā hōnore a ka tau ki wētahi o nā tīma tokoono a i whakataetae ai i te ata nei. Te ātaahua rawa atu o wēnei tamariki a e tū ana ki runga i te papa whakatū waewae whāki ai i ō rātou pukenga a me te koi hoki o ā rātou reo Māori nō reira He rawe rawa atu ki te whakarongo, ā, ki te kite i a rātou. Inā rā, me huri atu anō tātou ki te papa whakatū waewae kia rongo ake i ngā kōrero e pā ana ki te wāhanga tuku taonga mā ngā tamariki. Kia ora mai. Kia mārama mai ai tātou, ka riro Te toa o ia wāhanga he tiwhikete me te taonga. Karekau he tiwhikete mō te tūranga tuatoru, karekau he tiwhikete mō te tūranga tuarua. Nō reira, ka haramai noa ngā toa o ia wāhanga. Kei roto ngā tiwhikete mō te tūranga tuatoru i roto i ngā pouaka o ngā, ngā rōpū, ngā kapa. Kua rite tātou? Ka pai, nau haramai tae whakaea. Anei whānau, ko Tae Whakaea, homai te pakipaki Tae Whakaea! Nau mai! Tae Whakaea, kia ora rā. Ā, ko te tikanga nei, ā, ko te kaitātaki tama tāne me te kaitātaki ā, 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 kōhine, ka, kua tae atu ki te papa whakatū waewae. Hei, he karanga tēnei ki a koe, Tāwera. Te wāhanga ko te waiata tira. Ko te wāhanga ko te waiata tira. Te tūranga tuatoru. Mō tēnei mea taonga te waiata tira, tūranga tuatoru. E rua ngā rōpū ka riro ki tērā tūranga. Ko te patuwai, ko te pahipoto. Ko te tūranga tuarua, mō te waiata tira, ko Ngāti Rarawhati. Ko ngā toki, ngā toa, mō tēnei tau, mō tēnei wāhanga, te waiata tira, homai te pakipaki, ngā maihi. Ka mihi nui atu ki a Ngā Maihi, ā, kua riro atu i te. Tēnā koutou Ngā Te Maihi, taonga ngā tuku manu iho e kīia tīoriori. nei ā, te wāhanga tuatahi mō te waiata tira, ā, ko Ngāti Rarawhati i ā, tau ai ki te wāhanga tuarua mō tērā, mō Homai te te waiata pakipaki tira, whānau. ā, me Pahawai, ā, me Pahipoto, ā, i tae atu ki te ā, wāhanga tuatoru. Kua riro atu rātou i te Tēnā taonga, koe, Matua ā, e Tāwera. kīia nei ko ngā maihi, i He te karanga tēnei taonga ki a te koe, Matua haupapa Murray. kōhatu. Nau mai, Nō haramai. reira i mihi atu ki, ā, nā wai tēnei He taonga i wāhanga tuku, tēnei o te nā ngā kākahu. hapū o Te Patuwai me Ngāti Kākahu tēnei. Maumoana. Ko te tuatoru, ko Ngāti Hikakino. Tūranga tuarua, ko Ngāti Rarawhati. Ko te toa mō tēnei wāhanga te kākahu i tēnei tau, Ko ngā maihi. Auē rā, me kī atu mō te kākahu tēnei wāhanga, ā, tuatoru nā Ngāti Hikakino, ā, te wāhanga tuarua i whiwhi ai he, he, he momo tiwhikete me kī, ko Ngāti Rarawhati, tuatahi anō hoki ko Ngāti, ā, ko Ngā Maihi, nō reira me mihi atu. He karanga tēnei ki a koe, e tama ranapia. Ko tēnei wāhanga, ko te manukura tāne. Te manukura tāne, ko te tūranga tāne tēnei. Tuatoru. E rua ngā manukura mo te tūranga tuatoru. Ko Ngāi Tai Whakaea, ko Ngā Maihi. Ko te tuarua mō tēnei wāhanga, te manukura tāne, ko Te Patuwai. Ko te toki i tēnei tau, Mo te manukura tāne, homai te pakipaki, ko Ngāti Rarawhati. Kino kē me kī ana rā, ā, koia nei te wāhanga e kīia nei ko Manukura Tāne. E kīia nei ko te ingoa o tēnei tohu, Ruaroa, ā, nā te hapū o Ngāi Tamawera i homai. Oti ake, ā, tuatahi ko Ngāi Taiwhakaea, ā, ko Ngā Maihi, tuarua, Te Patuwai, ā, tuatahi rā, Te Toki, Ngāti Te Rarawhati. E huri atu anō ki te papa whakatū waewae. Ko te manukura wahine, tūranga tuatoru, homai te pakipaki, ngā maihi. Ko te tūranga tuarua tēnei, homai te pakipaki, te pahipoto. E te iwi, E rua ngā toki i tēnei tau mō te manukura wahine. Homai te pakipaki, Ngāti Rarawhati, Ngāti Hikakino. Kua rongo koutou i te ihi me te wehi, ā, i tuku atu i te pakipaki, ā, ki wēnei tokorua i runga i te papa whakatū waewae, ā, i riro i te toki mō te manukura wā, wahine, wāhine i tēnei wā, ā, ko Ngāti Rarawhati, ā, me Ngāti Hikakino i tau ai ki te wā, ki te taumata tuatahi, tuarua ko tērā rōpū kapa, te kapa whakamutunga mō te ata, Ā, me kī ko te pahi poto, tuatoru ko ngā maihi. Me hoki anō ki te papa whakatū waewae, he aha rā te tohu ka, ka tuku? Karanga tēnei ki a Tūhapo. Taki tū mai Tūhapo. Kia tere rawa. Ko te wāhanga tēnei ko te titonga waiata hou. Original composition. Ko wai atu ka hoatu tēnei taonga e? Kotahi noa te kapa i eke i roto i tēnei wāhanga. Ko te titonga o waiata hou, homai te pakipaki, ko te toa, ko te pahipoto. Homai te pakipaki whānau. Kino koe kē ai a Te Pahi Poto, arā te rōpū whakamutunga i te ata, ā, i riro ai i te taonga tuku taonga e kīia nei ko Titonga Waiata Hou, ā, i tito i ō rātou waiata hou, me kī. Ā, kai te haere tere wēnei o nā, nā taonga tuku taonga me kī, ā, oti ake kua tae atu ā, tētahi o nā, ko wai tērā kai runga i te papa whakatū waewae? Karekau he tūranga tuatoru. Karekau he tūranga tuarua. Engari e rua ngā kapa i eke. Mō te karanga i tēnei tau, homai te pakipaki, Ko Te Patuai, ko Ngāti Rarawhati. Otirā, koinei te taonga tuku iho e kīia nei ko mō te wāhanga karanga, ā, i haere atu kia Patuwai, nō reira i mihi atu ki a rātou. Karekau he, ā, he taumata, taumata tuarua, he taumata tuatoru, ahakoa tērā, oh, aroha mai, te taumata tuarua e kīia nei i haere ake ki a Ngāti Rarawhati. He karanga tēnei ki a koe te tuakana a Te Haupaeroa. Ko te wāhanga tēnei o te whaikōrero, te whaikōrero. Ko te tuatoru, homai te pakipaki, te patuwai. Ko te whaikōrero, ko te tuarua, Ko Ngāti Hikakino. Ko te toki o tēnei wāhanga te whaikōrero mō Ngāti Awa te toki Homai te pakipaki, Ngāti Rarawhati. Huhū! Tau kē koia rā te wāhanga e kīia nei mō te whaikōrero. I te taumata tuatoru ko te Patuwai, tuarua ko Ngāti Hikakino, ā, tuatahi anō mō tētahi o nā wāhanga, ā, mō tētahi o nā taonga Ka ko pai Ngāti Ngāti Rarawhati. Rarawhati. Nō reira i mihi atu ki a Karanga rātou. tēnei ki a koe Cheryl. Sherelle, taku aroha. Sherelle. Tēnā, nau mai haramai, Sherelle. Ko te wāhanga tēnei o te whakaeke, whānau whakaeke. Te tūranga tuatoru, e rua ngā kapa i riro, i riro ki tērā tūranga. Homai te pakipaki, te patuai, ko Ngāti Hikakino. Ko te tūranga tuarua. Ko Ngāi Tai Whakaea. Ko te whakaeke i tēnei tau, mo, ā, ko te, ngā toa mo te whakaeke i tēnei tau, homai te pakipaki, ko Ngāti Rarawhati. Kai te menemene Tēnā kē koutou, ahau Ngāti Rarawhati. ā, ki a rātou ā, mō tēnei wāhanga e kīia nei ko te whakaeke, ā, ko te ingoa o tēnei taonga kua hoatu ki te rōpū kua toa, te ara topuni o Toroa. Nā te hapū o Ngāti Awa ki Tāmaki i hoatu, inā rā, e kīia nei mō te wāhanga whakaeke. He Tuatoru karanga ko tēnei ki taku Patuwai tuahine a Ngāti Wahakore, Hikakino, engari ka rī ā, konei. tuarua ko Ngāi Tai Wai hei Whakaea, aroha mai, Rewa. ā, tuatahi ko Ngāti Rarawhati. Rewa. Yo, you can do the both. Kia rewa, whāia rewa. Ko te wāhanga tēnei o te mōteatea. Tuatoru mō te mōteatea, e rua ngā kapa i eke ki te tūranga tuatoru. Ko te pahipoto, ko ngā maihi. Ko te tūranga tuarua mō te mōteatea, Ngāti Hikakino! Ko ngā toki mō te wāhanga o te mōteatea i tēnei tau, homai te pakipaki, Ngāti Rarawhati! Koia nei te wāhanga e kīia nei mō te mōteatea, ā, nā te kapa haka, te kapa haka o Ngāti Awa ki Rangitāiki i hoatu i tēnei tohu. Ā, ko wai i hua? Te Homai te taumata pakipaki tuatoru whānau! e kīia nei e rua nā kapa, ā, te pahipoto me ngā maihi. I te He wāhanga karanga te tēnei ki a taumata Courtney. tuarua ko Ngāti Hikakino, Courtney, ā, i haramai. toki ai te tuatahi tērā tūnga Ko te waiata Ngāti tē, ā, te Rarawhati. wāhanga tēnei o te waiata ā-ringa. Tuatoru mō tēnei wāhanga, te waiata ā-ringa. Ko Ngāti Rarawhati. Tuarua mō tēnei wāhanga, te waiata ā-ringa, ko Ngā Maihi. Ko ngā toki o tēnei tau, mō te waiata ā-ringa, Homai te pakipaki. Te pahipoto! Te tohu mō te waiata ā-ringa, ā, te ingoa o tēnei taonga e kīia nei ko Mahanga i te Rangi. Ā, te hapū o Ngāi Tamaoki Homai te pakipaki Hoatu. whānau, te Tuatahi, pahipoto! tuatoru, aroha mai, ā, na, ko tērā wāhanga ko Ngāti Rarawhati, tuarua ko Ngā Maihi, ā, tuatahi, titiro ai ki nā tamariki, nā, nā tokorua rā, ā, ko te Karanga tēnei. pahipoto. Kia ora. Ki a koe, Papa. Haramai, Papa. Ko te wāhanga tēnei o te poi. Tuatoru mō te poi. Homai te pakipaki, ngā maihi! Tuarua mō te poi. Ko te patuwai. Ko te kapa i eke i tēnei tau, ko te wāhanga o te poi, homai te pakipaki, Ngāti Rarawhati whānau! Ko te ingoa o tēnei tohu e kīia nei te Rā Matarena, nā te whānau Reneti i hoatu, ā, me mihi atu ka tika, tuatahi, ngā maihi, tuarua, te. Te Patu Wai, tuatahi e kite ana i te tokorua i runga i te papa whakatū waewae, Ngāi Rarawhati. He karanga tēnei ki a koe taha ngāwari. Ko te wāhanga o te haka. Ko te tuatoru o tēnei wāhanga, te haka, ko Ngāti Hikakino. Tuarua, mō te haka, ko Te Patuwai. Ko ngā toki i tēnei tau mō te wāhanga o te haka, homai te pakipaki. Ngāti Rarawhati whānau, Ngāti Rarawhati! Ka rongo koutou i te ihi me te wehi i runga i, i, i roto i tēnei wāhi e haere ake tēnei ahurei, ā, ko wai i hua, ko Ngāti Rarawhati, mō te wāhanga o te haka. Tuarua, ko Patuwai, ā, te Patuwai, i tuatoru, i te wāhanga, te taumata tuatoru, ko Ngāti Hikakino. Nō reira, tēnei taonga kua rapu ai, e kīa nei, Ko te ingoa o tērā, ko Ngā Manu He Reneti, karanga nā te tēnei whānau ki a Reneti koe, i hoatu. Whākiri. Haere i konei. Oh, anei. Haere mai, kara mai whaea. Hai. Haere mai ki mua, Whākiri. Ko te wāhanga tēnei o te whakawātea. Ko te rōpū i eke ki te tūranga tuatoru i tēnei tau, ko Ngāti Hikakino. Te kapa i eke ki te tūranga tuarua i tēnei tau, Ko te pahipoto, ko Ngāti Rarawhati! Ko te kapa i eke i tēnei tau mō te wāhanga o te whakawātea, homai te pakipaki whānau, Ngā Maihi! Ka mau te wehi te wāhanga whakawātea, ā, ko nā te hapū o Ngāti Hokopū i hoatu i tēnei taonga kua riro ai. Ko wai i hua, ko wai i toa, ā, ko te kapa o ngā maihi i te wāhanga tuarua, i eke ki te wāhanga tuarua e kīia nei a te taumata tuarua, te pahipoto Ngāti Rarawhati, ā, i tuatoru ko Ngāti Hikakino. Ka mau te wehi. Ko te wāhanga o te reo tēnei. Wāhanga o te reo tuatoru, ko Ngāti Hikakino. Taihoa whānau, taihoa. Tuarua, mo te wāhanga o te reo, ko te pahipoto. E rua ngā kapa i eke ki te tūranga tuatahi. E rua ngā kapa. Nō reira, mō tēnei wāhanga, ko te reo, homai te pakipaki, o ngā maihi, o Ngāti Rarawhatu! Koinei te taonga, ko te ingoa, te Tāwharau o Mātaatua, nā Te Rūnanga o Ngāti Awa i hoatu. Inā rā, i eke ki te tuatoru, ko Ngāti Hikakino, Tuarua ko te pahipoto, ā, e rua nā kapa i riro ai i te toki mō tēnei tau e kīia nei ko Ngā Maihi me Ngāti Rarawhati. Tau kē. Anei whānau, anei kua tae te wā. Ko ngā toa whakaihu waka mō tēnei wāhanga mō ngā tamariki mō tēnei tau 2000 ngahuru mā iwa. Ko te kapa i eke ki te tūranga tuatoru mō te katoa o ngā mahi, homai te pīki pakipaki, Ngāti Hikakino! Tēnā koutou Ngāti Hikakino! Homai te pakipaki whānau, tuatoru mo te tau nei. Tēnā koutou, Ngāti Hikakino. Ko te tūranga tuarua o ngā mahi katoa o te toa whakaihu waka, te tūranga tuarua, homai te pakipaki, ngā maihi! Tēnā koutou ngā maihi. Homai te pakipaki whānau, tūranga tua, to, tu, tuarua. Ināianei, ko te uh, taonga whakamutunga tēnei, o ngā toa whakaihu waka, o Ngāti Awa te toki, wāhanga tamariki, 2000 ngahuru mā iwa. Ko te toa whakaihu waka mō tēnei tau, homai te pakipaki, Ngāti Rarawhate whānau! Tēnā koutou Ngāti Rarawhate! Te mutunga mai o te ātaahua kua rongo nei tātou i te ihi me te wehi i te ata nei, ā, mō nā taitamariki, nā rōpū haka, ā, i whāki ai i ō rātou pukenga, ā, nā mahi a Rēhia. Otirā, ā, i eke ki te taumata tuatoru, mō nā mea katoa, mō nā wāhanga katoa e kīia nei ko Ngāti Hikakino, ā, tuarua ko Ngā Maihi, Ā, i tau i roto i a au anō a Kene, a Kene, tuatahi, Ngāti Rarawhati, ka mau te wehi, whakarongo ai ki, ki, ki te ki te haka e tukuna atu ki tēnei kapa. Oti ake, me mihi atu ka tika, kua mutu ōku mahi mō tēnei wā, ko Rosemary Rangitauira ahau, Ka hoki mai anō ahau āpōpō, engari ā muri mai ka rongo koe, ā, ka mātaki ai koutou i nā reo rōreka, ā, nā kite ai i nā kanohi ātaahua, pūrotu, pūrotu rānei a Ani Black rāua ko Tāroi Black. Nō reira, mau tonu mai te rongo, mātaki tonu ai i tēnei o ngā pāhotanga e kīa nei, te ahurei o Ngāti Awa te toki. E mihi atu ana ki a koutou. Mātaki ai i runga i te ipurangi mehemea kai te whakarongo ai koe ki te reo irirangi. Toro atu ki te pae tukutuku e kīia nei ko Tumeke FM ira kati kau ira NZ, ā, tērā haere atu ki te ā, iarere e kīia nei ko 96 ira kati iwa. Mehemea kai te whakarongo, kai te mātaki ai rānei koutou i wēnei momo, Ā, wēnei momo pai, ka mau te wehi. Oti ake, mai ahau, ka nui ngā mihi. Kia ora rā. Homai te pakipaki whānau, Ngāti Rarawhati kei a koutou te wā. Kei a koutou te wā Ngāti Rarawhati. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Kaitaraiwa tō rangatahi, mā te puna ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kei te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi, mā te puna ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana raihana kore utu. Inā 16 tō pakeke, waea mai kia kore waru, kore kore, Mātaatua. Inā kei te whai raihana kaitaraiwa tō rangatahi, mā te puna ora o Mātaatua e tautoko. Pātai mai mō ngā akorana. Ko te nui mā i whakaae kia wehea ngā matua o te tai i whakaae ko Tawhiri mā te ae. Ko Tawhiri mā te ae. I piki ki te rangi. Nā tana aroha ki tōna matua. Ka puta te riri ki ōna tuakana. Auē. Ka huri tana riri I a Tāne mahuta. Ka whatiwhatia ana tamariki. Kātahi ka huri ki a Tangaroa e nā. Ka hoki a Tawhiri matea ki te rangi. Ka hoki a Tawhiri matea ki te rangi. Tawhiri matea te atua o ngā hau. kia mai rā kia tahuri atu ai. O Matua Karo ki a koe, ki te kaihanga o ngā mea katoa. Āwhina kia mai rā kia tahuri atu ai. O Matua Karo ki a koe, ki te kaihanga o ngā mea katoa. Whakahonohono mai e te iwi. Whakahonohono mai. Whakahonohono mai e te iwi. I te rangimarie. Homai tō wairua e mau i tō tikanga kia marino ai te ao. Ko koe te ara. Me te oranga e marama i roto i te ao. Whakahonohono mai e te iwi. Whakahonohono mai. Whakahonohono mai e te iwi. I te rangimarie. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Ko Ngāti Awa te toki. A ki tēnei o ngā reo irirangi Māori o Tūmeke FM. A ko Ani Tuatua Black tēnei, a kua hoki mai ahau ki, ro, ki roto i tō tātou nei pouaka, a e mihi ana ki a Pod Life a mō tēnei o ngā whare, a hei kapo ake, a hei whakawhirinaki ake i tēnei o ngā teihana o Tūmeke FM. A otirā e mihi atu ki taku tuakana a Tāroi. Kia ora Tāroi whānau, this is actually our first time um, sitting together ki te whakapāho together, so I'm pretty excited mō tēnei Whoop, whoop. ahiahi. Whoop, whoop. Raise the roof e te iwi. Heoi, ā, tārea te wā, kua mutu rā te wāhanga tuku taonga ki te taha o ngā taitamariki e te whānau. Nā reira, kia ruku atu ā, ki tēnei hāwhe o tēnei rangi, ā, kia ruku tōtika atu ki te wāhanga mō te whakangahau, ā, he wāhanga mō ā tātou kaumātua pākeke ki te tū ki runga i te atamira. ā, ki te whakaatu mai, otirā, ki te whakaora i te hapū, ki te whakahora i ngā, ki te whakaora i ngā marae katoa o Ngāti Awa. Koinei te take nui, te whakaora, ā, te whaka, te whakawhanake i tō tātou Ngāti Awatanga. Pēhea tērā o nā toa o te wā Ngāti Rarawhati i tino eke rātou i tēnei tau? I tino eke rātou i tēnei tau, ā, ko rātou tonu i hōnore, ā, i tēnei tūranga anō i tērā atu o ngā kaupapa o Ngāti Awa Te Toki i te tau 2017. Nā reira, ka whakahokia rātou ngā taonga, ā, ki tō rātou nei hapū, marae. Tuatahi ake, e mihi ana Miki ki nā kaiako me nā tamariki i tino eke rātou i tēnei rangi. I roto i nā kaupapa huhua e whai pāna ana ki a Ngāti Awa, ā, me te whakahoki mahara ki nā momo kaupapa i roto i nā mōteatea kei roto i i aua waiata rā, nā kōrero tuku iho o te iwi. Ā, engari, he taumata anō ka whai wāhi atu ki te papa whakatū waewae tēnei ahiahi, me te taina mai o nā rōpū kaumātua. Pērā i a, ā, nā momo whānau e rongo, rangona whānui i roto i tēnei iwi mō nā take waiata. Nō reira he reana rerekē. Āe. Āe, kia ora, kia ora. He rea ana, rerekē te whānau, engari tonu, a, kia hoki atu ki te tautoko ake i ngā kōrero tātāroi. I runga i te āhuatanga ko ngā waiata, ko ngā kōrero ki roto i ngā waiata, e mau nei i te whakapapa, e mau nei i te hononga o taua hapū, o taua marae, o te iwi o Ngāti Awa. Āe, ko te rōpū tuatahi mō tēnei wāhanga o te hōtaka whānau mā, ko Te Tāwera, arā, ko Tuariki. Ā, me kī, Ēnei momo rōpū, e hia nā wiki e whakarite ana rātou mō tēnei o nā kaupapa, ā, hei whakanui me kī i te kaupapa nei, ka mutu, hei whakarangatira i tēnei wāhana inā kua whakakapi kē te hōtaka mō te huna tamariki kia tahuri ake rā tātou, arā, ki te papa whakatū waewae ināianei. Homai te anō te pīki pakipaki mō te rōpū o Te Tāwera Tuariki! Te tangatanga i te rā. Te ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa, Te Toki, 2019. Are you worried about your nanny or koro? Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your nanny or koro? Te Puna Ora o Mātaatua is Ka mā, āe, kua hoki mai anō, ā, kua hoki atu a Tā Roy Black ki te kāinga kia, ā, kia whakatau i tana korokoro, nē? Whānau, long story short, he got the sack. Nā, kao, kao. Ehara. Ehara, ehara e te whānau. Ā, kei te āhua whanowhano te korokoro i tēnei wā, ā, nā reira kei te haere ia ki te whakanā, whakatā i tōna korokoro, ā, nā te mea āpōpō, Kei te hoki mai ia, ā, ki runga i tēnei o ngā teihana. Āe, tika rā. Inā rā, mehemea kātahi anō koe kua huri mai ki tēnei o ngā pāhotanga, kai te whakarongo mai koe, ā, kai te mātaki ai rānei koe i Tūmeke FM, ā, kai konei mātou ki te, ā, whīra, ā, whutupōro, ā, ki o Whakatāne me kī, ā, ko te wā i āianei nā, ā, 18 meneti mai te rua karaka. Ko te kapa o mua, e kīa nei ko te Tāwera a Tuariki, nō reira, ā, ko te tikanga nei, 10 atu anō pea nā rōpū haka ka whāki mai hei tēnei ahiahi nē rā, e hoa. Āe, koirā ngā rōpū, ā, e toe ana mō tēnei o ngā ahiahi, ā, ki te taha o te whakangahau, heoi, ā, Kua haere te wā e te whānau, we are about an hour behind. Nā reira, kei te haere tonu ngā mahi, tērā pea ka karanga mai ngā kaipika he aha te whāinga, ā, mehemea me haere tonu, mehemea me āta mimiti haere ētahi o ngā waiata. Ki te kore, ka haere tonu, ā, ka haere tonu tātou e te whānau. Āe. Kai konei tonu a Te Marea i mātaki ai i nā āhuatanga i haere ake, me maumahara ko te tikanga kē a wētahi toa ā, kai tū atu i tēnei wāhi whakangahau e haere ake i tēnei wā tonu, ā, me maumahara he kai reka kai reira. I rongo ahau ā, ko wētahi o nā, nā wāhi kai rā, ā, i hokona atu i te pāua, kua pau katoa te pāua. Kua pau katoa wētahi o nā, ā, nā kai moana, nō reira, koirā te tikanga e kite ana ahau i wētahi kai hāngi, nā kai reka a te Māori. Āe, i runga i tērā, me whakaaro ake tātou, nē, he Māori tātou, he iwi Māori, nā reira, kia rahi, kia rahi te kai moana, nā te mea kua tata rā ki te wā o te raumati, kāre anō tātou kua mitimiti i te kina, i te pāua, nā reira, i runga i tērā āhuatanga, ka pau katoa ngā kaimoana. Mehemea kei te haramai koe āpōpō, kei te hiahia koe ki te kai i wērā momo kai, haramai moata. Mm, kia ora rā. Otirā me maumahara mehemea kai te haramai koe āpōpō, ā tēnei ahiahi pea hei kite ai i wētahi i nā rōpū haka whakangahau, ā, he tahi tāra, he rua tāra, rānei te koha, nō reira heria mai he pūtea hei, hei tautoko ai i nā rōpū haka, ā, i tēnei kaupapa whakahirahira anō hoki. Otirā, he whakanuitanga tēnei, ā, mā Ngāti Awa. He taura here tēnei, nē, ā, hei, hei tino tauwai, ko wai a Ngāti Awa. He rawe rawa atu ki te kite i tērā āhuatanga, mehemea ka hoki mahara ā, ki ngā taitamariki i runga a Papa Whakatū Waewae i te ata nei, ko te reo Māori te reo rangatira, kua rongo nei māua ā, i te, i te ita, i te rere o te reo Māori i runga i te Papa Whakatū Waewae i waenga i te marea, kua tae mai, nē? Āe, kia ora, kia ora. E tautoko ana i ngā kōrero i runga i te āhuatanga karekau tēnei kaupapa mō te kapa haka noa iho. Kāo, he karapinepine i a tātou ngā uri o Ngāti Awa, he whakanui, he whakaora i tō tātou reo, tō tātou Ngāti Awatanga. Nā reira, kei te rere te reo, kei te Māori te reo. i tēnei rā. Kia ora rā. Ko te tikanga nei kai te whakareri ai a te rōpū tuarua mō tēnei ahiahi. Me maumahara mehemea kātahi anō koe kua huri mai ki tēnei o nā, tā, nā pāhotanga i runga i te ipurangi rānei, kai te haere ake te wāhanga whakangahau mō tēnei ahurei a te ahiahi nei. Ā, ko wētahi o nā kapa, ko te tikanga nei, 10 atu anō nā rōpū haka ka tū ki runga i te papa whakatū waewae, ā, kai te tatari tonu mātou mō te rōpū tuarua, ā, e kīia nei ko Ngāi Tamapare. Inā rā, ā, kai konei tonu wētahi tāngata e tino ngākau nui ana, me kī rā, ko ko, ko tāua tāua, ko tātou tātou, ā, ko te kapa haka he, he, he kaupapa hohonu tēnei kia, kia Ngai Māori, nē? He kaupapa hohonu, otirā he kaupapa tonu ki te, me kī, ki te whakaū ki roto i ngā māramatanga, i roto i ngā mātauranga o a tātou hononga, o a tātou whakapapa, o a tātou pūrākau. Nā reira, te kapa haka i runga i te āhuatanga, ā, e rata ana te hunga Māori ki te ao Māori i runga i te āhuatanga o te kapa haka, ā, ka raua atu ko te reo, ka raua atu ko ngā pūrākau o ia hapū, o ia marae o te iwi o Ngāti Awa. Tēnei nā, ka puāwai ko Ngāti Awa te toki, te whakarauika i te whānau, otirā, te whakaora i tō tātou iwi i runga i ngā āhuatanga o te reo o Ngāti Awa. Kia ora rā. Inā rā, i tēnei wā me tahuri atu tātou ki te papa whakatū waewae. Koinei kua eke kē te tīma e kīia nei ko Ngāi Tamarap, Tamapare. Nō reira, kai te whakareri ai rātou i a rātou atu anō. Ki taku nei titiro, akene pea tata ki te 40 pea nā Kai ngā māngai o tēnei rōpū haka, nō reira, tahuri atu rā. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa, Te Toki, 2019. Support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about Kia ora mai e te iwi, whakatau mai rā anō ā, ki tēnei o ngā pāhotanga i runga i te iarere 96 irakati iwa, i runga i te ipurangi e kīia nei ko Tūmeke FM irakati kau, irakati NZ. Kai konei māua ko taku whanaunga e kīia nei ko Ani Black, mātua mōhio koutou ki a ia, engari ko hau kē, ā, he kaimahi tawhito te reo irirangi o Te Mānuka Tūtahi i wērā rangi i taua, i, i, i taua wā. Nō reira, ka nui nā mihi, ko Rosemary Rangitauira ahau. Inā, kai konei a māua tahi nei rā, e hine, kia ora, kai te ahurei o Ngāti Awa Te Toki. He aha ō whakaaro mō tērā rōpū haka? Oh, ātaahua. I te mea nei, ā, i reira, i runga i te atamira ko Koro Joe Mason, otirā ngā kuia katoa, ā, i kite mai nā, ā, e pārekareka ai te tū, ā, was super informal engari ko te whakangahau i mau i a rātou, te whakangahau i a tātou. Nā reira, ā, i runga i te atamira i tēnei wā, kei te haere, kei te piki, kei te piki Āe, katoa kai mai te haere, kai ngā te kapa. haere. Kei te rere tēnei kaupapa ki te whakanui i ngā rōpū whakangahau, ko Ngāti Pūkeko e whai ake nei kei runga i te ātamira. Āe, tautoko e hine. Ā, ko te tikanga nei, ko nā tamariki, nā taitamariki me nā pākeke anō hoki e tau ana i roto i tēnei rōpū haka. Nō reira, me tahuri atu ki te papa whakatū waewae mātaki ai i tēnei rōpū haka. Kia ora. A kinu pea kai te whakareri tonu ai tēnei kapa. Ā, ko te tikanga me tahuri atu, ā, kua tīmata me te whaikōrero. Tako mai rā, o ī, o whiwhia o rawea, tūrō parea. Tēnei te waere o Ihinuku o Ihirangi. Waere i runga, waere i raro. Waere i ngā tuputupu a Tāne. Ko Tāne-nui-ā-rangi, ko Tāne te waiora, ko Tāne-nukunuku, ko Tāne-miroinga, ko Tāne te korenga, ko Tāne te pūkenga, ko Tāne ngā hoahoa, ko Tāne monoariki, ko Tāne mahu. Tēnei te huaka kakawa, ka waerea ki runga i tēnei papa. Ka waerea kia eke, kia eke ki te taumata o Matangireia, uhi, wero, tau mai te mauri a Haumi e, hui e! Tāiki e! Ā, nā reira Ngāti Awa whānui, tēnei te mihi atu a tēnei o ngā rōpū ki a koutou tēnei ahiahi. I runga i tēnei kaupapa whakahirahira e whakaohooho ake nei nā huatanga koro mā kui mā. Ka hoi anō rā te āhua o tātou mate. Kei mua tonu i a tātou. Kātahi tonu au ka hoki mai ki te tangi tērā o mātou mōrehu koroua i a Tūmanako. Hai roto i te whārua o Ruātoki. Nā reira, kore rawa e wareware o tātou mate i kīia ai te kōrero whai muri te Atua o tātou mate. Nā reira ngā mate huhua o te waka o Mātaatua kua whāiti mai ki runga i tēnei papa i tēnei ahiahi. Kia whakarāpopotohia waihoki reira, e ngā mate moe mai, moe mai, okioki mai ka atu ki a koutou. Ā, nā reira te iwi, anei rā, ngā kohikohinga, O Ngāti Hokopū. Ā, kua tirohia mai te āhua o ā mātou mahi kātahi anō ētahi ka uru mai ki tō mātou kapa nō te rā tonu nei. Engari ko te mea nui kei ko te tū i nei te atamira. Ai hea kāre e mōhio i ngā waiata me ngā riri. Kua eke mai ētahi o rātou ki nei te papa ki te tautoko. Nā reira ko tā mātou waiata tira. Nā te pūkenga nei nā, nā tā tātou mokopuna i tito. He waiata whakamaumahara ki a Miriama e mōhio whānuitia ana e koutou ko Helen. Ā, nāia koinei mātou, te Hokowhitu a Tū, Ngāti Hokopū. Tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ita. Kāore hoki e te āine i te whangara ki roto rā i ahau rā. Ka noho pānia nei, Whariki te whenua, i whariki te tangata, Autauri kau iho i te pō, ka whakatū te haere ki hea, ki te tonga o te ao, ki a Irirangi, ko tōku whānau, Ngaia te rā, i ka te aua, i mimiti te whenua, i ngāniki te tangata, e noho ai rangi me ka Wairua, Te toko ki te ao mārama, ko te akaaka o te whenua ki a tātou te hunga ora, huri noa, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou. Ā. Kia mai! Ki raro! Kia were! Kia mai! Ngā whetū e hīri ana e. Ka titiro atu au ki ka kapa o te rangi. He rā te ki e Miriama. Ngāti Awa, te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa, te toki, 2019. Nanny o Koro, Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your nanny Nau, ā, nau mai ki tēnei o ngā teihana o Tumeke FM i tēnei rangi o te Rāhoroi, he rangi ātaahua ki te whakanui i tēnei o ngā kaupapa whakahirahira o tātou, ko Ngāti Awa te toki. E te iwi, ā, i mua o te ruku atu, ā, ki te haere tōtika atu ki tō tātou nei ātamira i tēnei wā, me whakahokia ki tēnei, ā, ki tō mātou program e te iwi. Ko te kapa i heke, I mutu mai, ko Ngāti Hokopu. Kāre a Ngāi Tamapare, a Ngāti Rarawhati, a Ngāti Pūkeko i tae mai, nā reira i te hē kē tō tāua pukapuka i runga i tēnei āhuatanga, nā reira i tū ko Ngāti Hokopu, i tēnei wā ko ngā mahi Ngāi Tamawera, Ngāi Tamaoki. Āe, tika tonu e hine, kia ora rā mō tērā, te whakatika i wērā kōrero. Ā, ki te āhua nei, ā, kai te whakareri ai i tēnei kapa i runga i te papa whakatū waewae, ā, ko te tūmanako, kai te haere tere wēnei o ngā kapa mō te wāhanga o te whakangahau, nē? Kai te haere tere ka mau te wehi, kei te rikarika, kei te wiriwiri ngā pona, kei te hiahia ngā whaea me ngā koroua ki te tū ki runga i te ātamira. He reanga anō, he mātauranga anō, engari ki te whakanui i ngā pākeke, ngā tamariki, ngā rangatahi katoa mō tēnei kaupapa whakahirahira. Āe rā, e hine. Oti ake, ā, kai konei tonu te maha o te marea, ā, e tatari ai, e mātaki ai i tēnei rōpū haka. Ko te āhua nei kai te whakareri ai tēnei kapa, ā, kia tū, hei whakangahu ai i a tātou. Ā, te tokotoru o wētahi, ā, tokoono ki taku nei mōhio, ā, kai mua i tēnei kapa e whāki ai i wētahi whakaahua o wētahi, ā, o ā rātou whanaunga. Inā rā, me tahuri atu i a ia nei nā, ā, ki te papa whakatū waewae kai te tīmata ai tēnei kapa. Mauri ora. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your nanny? Kia ora rā i te whānau, ngā mihi ki a koutou e areare taringa mai i tēnei wā. Ā, he pānui Kei te haere tonu te kapa o Ngā Maihi, te rōpū whakangahau, engari, ā, kua hinga katoa nā visuals, te whakaata. I mahara ki a au i taku, taku pātara wai, i mau au ki runga i te tēpu kātahi ka hinga te katoa. Engari, ki te mai, karanga mai a whaea ki te au ki waho, oh, all visuals are out at the moment e te whānau, kāre ko Tūmeke. Ko ngā kāmera katoa. Mm. Tika tonu. Ahakoa tērā, kai konei māua tahi hei manaakitia i a koe, i a koutou e whakarongo mai nei nā ki tēnei o ngā pāhotanga i runga i te iarere 96 ira kati iwa me te ipurangi Tūmeke FM ira kati kau, ira kati NZ. Ahakoa tērā, ā, he rawe ki te rongo ina, ina, ā, wērā, Te ahi kā nō Te Teko, nē, tērā rōpū e haere tonu ana i runga i te papa whakatū waewae. Hātekēhi roa atu ka kite nei koe i te, te rahi o rātou e tū ana i runga rā, menemene ai, whakangahau ai, koinā te ātaahuatanga o te, o te kapa haka. Tētahi, Āe, tētahi. tētahi āhuatanga engari he ātaahua. Ko te whakangahau, āe, kei te whakaaro ai, Nā kapa, me hōnore, me hōnore, me whai i taua taumata ki te hōngore. Engari, tēnei āhuatanga anō, ka āhua ngarongaro te āhuatanga o te whakangahau, mehemea kei te werohia tātou i runga i te hōngore ki te eke ki taua taumata. Nā reira, ēnei momo āhuatanga pēnei ngā kapa whakangahau, he whakaaro, he tauira mā tātou, ahakoa he whakataetae tēnei kaupapa, He kaupapa ki te karapinepine mai i ngā uri o Ngāti Awa, ā, kia mōhio ai tātou ki a tātou anō. Āe, āe. Koinā te tikanga, me kī, ā, neke atu i te 20 nā, nā hapū o Ngāti Awa, otirā, ko tētahi o nā tino whāinga o tēnei momo kaupapa, ā, kia noho taura here, ā, Nā whanaunga o Ngāti Awa ki a rātou anō, ā, ko te tūmanako anō hoki kia, kia tae ki uta, ā, kia ita me kī, ā, te reo rangatira, kia pupuri ai nā te hunga whakatipu, ā, i roto i te reo rangatira o tāua, ā, o māua, o tātou, ā, ko te tūmanako anō hoki kia tino tau te wairua pai te Ngāti Awa tanga i roto i, i nā, nā whanaunga, nā hapū, ā, huri noa. Nō reira, he tino taonga wēnei momo ā, ahurei kia kite i tō whānau, me mātua mōhio ai ā tātou katoa ko tētahi o nā uauatanga i roto i tēnei ao hurihuri i kite ai i roto i te kapa tuatahi o nā taitamariki i te ata nei, ā, he raruraru tā tātou. I te mea te ao hurihuri i kite nei tātou, ā, kai runga waea, kai runga rorohiko, engari, ko te āta kōrero kia, ta, kia māua, kia tātou, kia tātou, kia tātou, kāre e tino ū ki tērā momo mahi, te āta kōrero, te āta noho hei pahupahu, nē? Āe, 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 e tautoko ana, kei te huri te ao. Nā reira, ko ēnei momo taonga, ā, te ao o te hangarau, Kai te tino rere te hinengaro o ngāi tamariki, o taitamariki ki roto i wēnei momo mīhini. Nā reira, kei te kite mai koutou ētahi o ngā kapa o ngā taitamariki he itiiti noa iho. Koira te raru. Kei hea rā wā tātou pākeke, kei hea rā wā tātou tamariki ki te poipoi i ngā pīpī nohinohi ngā tamariki ki te hoki mai ki te marae, ki reira ka tīmata ai te mahi o te kōrero tahi. Āe, he tika tonu tērā. Mehemea ka āta hoki ngā mahara, ā, ki te wā ake nei, ā, ko koe tētahi, ā, tamāhine, ā, te noho ki te marae, ki te āta whakarongo, ahakoa i ētahi wā kāre, kāre koe e hiahia ki te whakarongo, ki te, te whaikōrero e haere anga, a haere atu mō te toru miniti ake nei, tae noa atu ki te hāora. Engari i roto i wērā momo, ā, mahi, Ka tau i roto i tō pīnati, nē? Āe. Ā, ka ako koe i wētahi ā, tikanga, i te mea koinā te whāngaitanga o te reo rangatira, te wairua Māori, ā, wērā momo. Kia ora, kia ora. Ā, i runga i tērā āhuatanga, ā, pērā i a au anō, āe, te wā pakupaku au, kāre tonu aku taringa i te whakakā mai ki te whakarongo ki ngā kōrero. Ā, kite mai au, I ngā wā e tū ai a Uncle Pouroto, Pāpā Pouroto, ah, come on, kia tere Uncle, he wera, he wera. I ngā wā i tama, tamariki, taitamariki ai ahau, oh, he wera, ināianei, kei te mārama mārika ahau, he aha ai, ka hāria, ka rere ōna kōrero. Nā te mea i runga i te āhuatanga kei te whakapapa, kei te whakapapa, kei te taura here, I te tangata kei te taura here i te hapū, kei te taura here i ngā mea katoa e hono nei ki a koe, e hono nei ki te kaupapa. Nā reira, tērā pea pakeke haere, ka āta mārama i ngā pātai he aha ai, he aha ai. Nā reira, otirā i runga i te marae hoki, tātou te rangatahi, kāre tātou ka noho ki mua, he haere ki muri, he pupuri tī tāora te mahi. Engari kei te huri te ao, Ko ēnei nā, kei te tāpui tō mātou haerenga ki te marae, engari mehemea kei te haere ki te marae tonu, me whakahokia ngā taringa, me whakakā ngā taringa ki te whakarongo ki ngā kōrero hoki me ngā kaupapa e kawea nei. Heoi, kei te whakaeke mai te kapa whakangahau e whai ake nei, ko Te Pahipoto. Kia ora rā. Otirā, kei te whakarite ai tēnei tīma i runga i te papa whakatū waewae, ka kite nei ahau i wētahi pākeke, ā, kene pea, ā, tata ki te 10 o rātou, ā, he taitamariki anō hoki, ā, āe, he, he rōpū, ā, taitamariki, he, ā, pākeke anō hoki o tēnei tīma. Koinā tētahi o nā ātaahuatanga, Kua miki rapu a tīma, ā, kia kite nei tātou, i kōrero mai koe e pā ana ki ngā kaumātua kai hea rātou, ā, kua kite mātou i a rātou i runga kaha tautoko nā te hunga kaumātua i a tātou. Engari ko te ātaahuatanga i kite nei i ahau, ā, ko te painga o te noho tahi, o te noho tū, ā, wēnei tamariki me ā rātou kaumātua, ā rātou pākeke i runga i te papa whakatū waewae. Nō reira, he tohu tērā, he akoranga tērā, nē? Āe, āe. Koirā, te tuakana teina, nē? Āe. Tētahi ki tētahi. Koinei te ātaahuatanga o tēnei wāhanga o te whakangahau. Mōhio tātou, āe, āpōpō, koirā te whakataetae. Engari mō tēnei rā, Whakaarohia, titiro mai ki te āhuatanga o te tuakana teinga, o te manaaki, otirā te whakangahau mai te tamariki ki te kaumātua. Tahuri atu ki te papa whakatū waewae, whakarongo mai, mātaki mai. Te huinga o te motu e Whakauara tēnei ka tuki ki Aotea 1,003. whakangahau. Tēnei a Te Pahipoto e mihi kau ana atu ki a koutou katoa, otirā ki a tātou katoa. Heoi, i tēnei wā, kua whakaaro mātou ka waihotia ngā mahi a Tāne Rore rāua ko Hine Rehia ki te taha, ā, ka whai mātou i tētahi ara, ā, tētahi atu ara o tēnei mea te mahi whakangahau. Nō reira, he whakaari kei te haramai. Ā, kua whakaaro anō hoki mātou, tērā pea kei konei ētahi kāore i te tino matatau ki tō tātou reo rangatira. Nō reira, ka huri au ki te reo tāhae whenua mō te wā poto. Greetings everybody. We're going to perform a skit for you um, right now. And uh, just so that everyone understands the skit, if you don't have the reo, kei te pai, because I am fluent in te reo half caste. So, hope you enjoy it. Uh, our, our skit is about a manu, te kōkō, otherwise known as te tui. Yeah? So that's what our skit is about. So here we go. Pahipoto Productions proudly presents to you the Hoha Manu. Once upon tētahi wā, there was a hōhā manu who decided kia kaua ia e fly south mō te winter. However, ākuanei afterwards, te weather turned tino makariri. I said, ah, ka pai. Ka reluctantly timata ia te rere south. South. Ki te tonga. Āhua rangirua te, te manu nei. In a wā poto, ice began to puta mai i wāna wings. Ā, tino uaua te rere. Nā ngā whiunga a Tāwhirimātea, arā te hau me te ua, kāre e taea. Cold, miserable and tired, he fell in a paddock beside a hino tree at Tuhimata, arā, Kōkōhino. Kātahi ka haramai tētahi pūru nunui from Himiona Farm. He pūru taitama. Ka kitea te pūru i te manu. Ka kitea te manu i te pūru. Ooh, scared rawa atu ia. Ka whakapiri atu te pūru ki te kōkō. Ka sniff sniff haere ia. Kātahi ka huri tōna tuara. Ka hīkina tōna whiore and he dropped a tiko on te poor little kōkō. Te kōkō thought it was te mutunga. Wouldn't you? I mean, that's a tiko load of tiko that's just been dropped on him. Engari, te tiko warmed him and defroze wana wings. Nō reira, warm, happy, and able to breathe, he started to waiata. Tweedly-deedly-deet. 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 Tweedly-deedly. Kia ora, kia ora rā i te whānau. Ā, kei te hoki mai tāua ki te kōrero ki a koutou, no visuals, no mic, ki runga i te atamira, ā, ki roto i tēnei o ngā kaupapa mō tēnei wā. I think kei te pekepeke haere tētahi ki muri. Last time was a backstage fault with plugs. Ināianei, Kāre tāua i te mōhio. But we'll try and get it back on soon. We'll get, our, we'll get ourselves together with a waiata. No. Twiddly diddly diddly deet. Twiddly deet. Ā, koirā te waiata e waiatatia ā, tēnei kapa, ko te tūmanako, ko te tikanga nei, ā, kai te kite māua tahi mm. ā, i nā visuals me kī, ā, e whakaatu ai i runga i te pouaka whakaata kai mua i a māua. Ā, otirā, Ko te tūmanako nei, ā, ka hoki anō tātou ki te papa whakatū waewae, ā, kia whakaoti ai i tēnei whakaaturanga a tēnei rōpū. Kia ora, kua hoki mai, kua hoki mai rā. Haere ki wāhi kē kimihia kai māu. Pussycat, pussycat, I love you, I, I do. Koe meo pussycat eyes, koe meo pussycat lips, koe me tō pussycat nose. Nā, te pussycat Heard the waiata. So i haramai ia ki te investigating ngā sounds. Te, te pussy cleared away te tiko. Ka kite e te manu, ā, ka tere ate him up. Ka tere ate him up. Kia ora, the mutunga. Yay! Heoi anō, taihoa, heoi anō he, hei kōrero whakamutunga māku, E toru ngā morals o roto o te pūrākau nei. Ko te moral tuatahi, kei hea te pūru? Haere mai pūru. Ko te moral tuatahi, everyone e tiko ana on you is kāore necessarily tō enemy. Pai? Moral tuarua, ko koe te pussycat. Everyone who gets koe out of te tiko is kāore necessarily tō hoa. Nā, ko te moral tuatoru, te manu, If you're warm and happy, keep your waha shut. Kia ora tātou. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Anei ana waiata, me kī te medley a Katerina. te iwi, homai te pīki pakipaki mō te pāhipoto. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Koro, Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your nanny or koro? Te Puna Ora o Mātaatua. Koia rā te kapa e kīia nei ko Ngā Maihi, Ngāi Tamawera, ā, Ngāi Tamaoki anō hoki. Ā, kāti, oh, aroha mai, mō taku hē. Ā, ko te rōpū tērā e kīia nei ko te Pahipoto, so, ā, aroha mai mō tērā. Ahakoa tērā, ā, he pai rawa atu tā rātou ā, tū, ā, te whakaari anō hoki e pā ana ki te manu, ahakoa ā, he raruraru ā, tā, tā mātou i konei i te papa ā, tēnei pāka, ā, e pā ana ki te hiko ā muri i te papa whakatū waewae ā, me tētahi atu, nō reira i ā, ngaro atu ā, nā pikitia, Nā whakaahua ā i runga pouaka nō reira ā ahakoa tērā he rawe rawa atu ki te kite i a i a rātou ā pahipoto e tū ana nē? Āe, ātaahua he rerekē te tū i tīmataria i runga i te āhuatanga o te whakaari, te skit, kōrero ana mō te kōkō, mō te tūī, mō te pūru, otirā mō te ngeru. Engari kāre mō ngā Mō wērā o ngā kararehe engari ko te āhuatanga o te tangata. Mm, tika tonu. Mēnā, ā, ko koe tētahi ngeru, he poti, ā, me āhua, me mataara koe, mm. nē, me mataara koe i roto i āu anō, ā, me āu mahi, ā, me wērā atu, he aha te tikanga o te manu? Tērā manu e toro atu ki te, ā, te Wai Pounamu. I te wā i te whakakā mai te pouaka whakaata i te kite au i runga i te āhuatanga i te hiahia ia ki te rere, engari horekau ōna taringa ki te whakarongo ki ngā tohutohu. I te hiahia noa iho ki te rere. Engari, might be wrong ki te whānau. Tērā pea kei te hē. Engari, i te kitenga atu i ngā, i te āhua o tāna hīkoi, i te āhuatanga o tōna tū ki te whakaatu mai i tēnei manu o te kōkō, o te tūī, mm. ā, otirā te pūrutia, ka whakaū ētahi o ngā waiata me kī ki te whakakipakipa i te whakaari nei. Ā, ka tahuri ake a Te Pahipoto ki te ruku atu ki ētahi waiata mō ngā kuia, ka whai mai ko ngā tamariki ki mua, ā, ka whakamutua mō, ki ngā tāne hoki ki mua. Nō reira i waihotia ā, tēnei rōpū ā, Te Pahipoto ā, mā mātou, mā tātou, ā, hei āta rangona ā, he aha te tikanga o ā tātou ake tuakiri. Nō reira he rawe te whakaaro ā, e whakaoti ai i tā rātou tū ā, me wētahi ā, waiata. Otirā, ki taku nei mōhio, ā, kai te eke a Ātamira, te papa whakatū waewae a te rōpū tū atu e haere ake nei, ā, ki tā māua mōhiotanga, ā, Te Patuwai me Ngāti Maumoana a wēnei, ā, he kaumātua wēnei, ā, e noho ana i runga tūru e whakareri ai, nō reira, ā, kai te hihiko te, te ngākau ki te kite i tēnei rōpū. He ukulele, ā, wētahi kuta, nō reira he pai, he rakuraku me kī. Āe, āe, he āe, he ukulele kei te whakaeke mai ki runga i te atamira, kei te nohonoho mai ngā kuia ki runga i ētahi tūru, nā reira kei te kite māua i te āhuatanga he rere, he rerekē anō te tū o te kapa e whai ake nei ko te Patuwai, Ngāti Maumoana. Maumahara tonu mehemea kāore koe kua tae ā-tinana mai, haere mai, ahakoa ā te tūreititanga o te ahiahi nei, o te tikanga rā, ā, he tahi tāra, he rua tāra rānei ā te utu ki te haere mai. Nō reira, Haere mai i te ahiahi nei, ā, ākene kai te hiahia koe ki te kite i nā whakataetae e haere ake āpōpō, ka tīmata te, te karakia a te waru karaka o te ata. Nō reira, ā, kai te whakareri ai nā kaumātua i runga i te papa, papa whakatū waewae, ā, he tai tamariki kai muri i a rātou, arā, ā, i mea mai taku hoa, ā, a Ani, ā, ko nā kaumātua, ko nā kuia kē, ā, kua noho tau i runga i ngā tūru, ā, i mua, ā, ko nā, ā, tamariki ā muri. Nō reira, ā, he rawe ki te kite i tērā whakawhanaungatanga anō hoki, nē rā. Ā, ko nā tamariki, ko nā kaumātua, ko nā pākeke anō hoki kai runga i te papa whakatū waewae. E mau ana i nā tīhāte, nā taitamariki he whero te tai, ā, ko nā kuia e mau ana i nā tīhāte, ā, he, he, he mangu te tai, engari e, e mau ana rātou i wētahi kāmeta, ā, he whero te tai, nō reira he ātaahua ā rātou tai. Āe, ātaahua hoki. Ātaahua nā Tī, Tīhāte, otirā ātaahua ki te mau, ā, i ngā īnoa, ā, otirā te whakarangatira i wā tātou hapū, i wā tātou marae. Ā, kia hoki ake ki te kōrero, mehemea kei te haramai koe ki tēnei kaupapa, ā, ko Ngāti Awa te toki, tēnā whakaarohia mō te āhuatanga o te parakore. Mehemea kei te kite mai koe i tēnei, Haria mai tētahi o ēnei, ā, kaua e heri mai ētahi atu o ngā pātara he wāhi parakore mō tēnei tau 2019, haere tonu atu. Mm, kia ora rā e hine. Koirā te tikanga, he kaupapa tino nui tērā mā tātou, te manaaki i te taiao, i a Papatuanuku anō hoki. Ā, te āhua nei, ā, whakareri ai tēnei kapa, Me tahuri atu ki te whaka, te papa whakatū waewae ināianei. Oi. Hello. E te Atua, totoro mai kua mutu rā. Okay, okay, okay. Kua mutu rā. Kua mutu ka hoki au. Kua mutu rā. Kāore e roa. Ngā maunga iri, ko mutu ngā taurai. E te Atua, totoro mai, kua mutu rā. Oh, mīharo, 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 homai anō te pīki pakipaki mō Te Patuwai. And of course. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about. Hoki mai e te whānau, hoki mai ki te teihana nei o Tumeke FM, ā, ki te whakapāhotanga mō tō tātou kaupapa whakahirahira, ko Ngāti Awa te toki Kuani Tuatua Black tēnei, kia ora. Kia ora, ko Rosemary Rangitauira ahau. Otirā, kātahi anō ā tātou kua kite ai i tērā rōpū haka, a Te Patuwai, Ngāti Maumoana, nō reira i mihi atu ki tērā kapa. Tokomaha! Tokomaha! He rawe te, te kite inā a, te hunga tamariki, mm. te hunga taiohi, a, te hunga kaumātua pākeke anō hoki. Nō reira, he rawe ki te kite. A, whā miniti hipahi i te whā karaka te wā i a ia nei. A, kai konei tonu a, wētahi tāngata i mātaki ai nā rōpū haka. A, ko te tūmanako, ko te tikanga, nē, a, e hoa, Mm. Ā, i whānoi iho nā kapa, ā, kai te eke, ko te tūmanako, mm. ka eke ki runga i te ā, papa whakatū waewae. Nō reira, um, he rangi pai, pai tēnei, mm. nē? He pēhea nei āu whakaaro mō te rangi katoa? Oh, ātaahua, ā, i tēnei ata i runga ki a au i te atamira hei kaipika, ā, mō te ata tae noa atu ki te wā tina, nā reira i mua ki ahau, ā, mō te ata, ki te kite mai i te rahi o ngā tāngata, ngā pākeke i haramai ki te whakanui i wā tātou tamariki. Te iti me te rahi o ngā rōpū, o ngā tamariki ki roto i ngā rōpū, engari te ātaahua hoki o ā tātou tamariki e mau nei ngā kākahu ātaahua e whakarangatira ai i ō rātou ake hapū, ā, otirā, tēnei rā te tūāpapa mō te Ngāti Awatanga, ko Ngāti Awa te toki. E te whānau, e kawea nei tēnei o ngā whakataetae me kī mō te whā tau? Āe, Whā tau pea i te... Koinei te, te tau tuawhā. Āe. Nā reira, i tīmata ake tēnei o ngā whakataetae mō Ngāti Awa Te Toki i te tau 2014. I whakaaro ake tēnei mō tēnei i te 2013. Heoi, tāria te wā, anei rā tātou e whakanui ana i te rangi katoa o te Rāhoroi ki te taha o ngā taitamariki, otirā, te taha ki te wāhanga mō ngā whakangahau, tēnei wā. Hai āpōpō ka tū ai te, te puehu ki runga i taua ātamira ki te taha o ngā pakeke. He tika rā. Otirā, mehemea ā, ka hoki mahara, āe he tika tāu, ā, i tīmata ai tēnei kaupapa i te tau 2014 ki te marae o ā, Te Mānuka Tūtahi. I muri mai i tērā, i hoki mai anō ā, Te wā tuarua ki tēnei pāka, tēnei pātītī, e kīia nei ko te Pāka Whutupōro o Whakatāne, ā, i hūnuku atu anō, ā, i haere ake i te tau 2017, ā, ki Te Teko. Nō reira, ā, ko te tikanga nei, ā, koinei te wā tuawhā, nō reira, he hokinga mahara tērā. Ināianei, ā, kai te whakareri ai te rōpū e kīia nei ko Ngāti Hāmua ki runga i te papa whakatū waewae. Āe, kia, ko te mea pai ki a au mō tēnei wāhanga, kei te teretere haere ngā wāhi me kī e kōrero ai ngā kai pika, keeping it nice and tight, kia kore e takaroa, nā te mea, he āhua wera i konei. Āe, Āhua wera. tino. Nā reira, i runga i te ātaahuatanga o ngā kaimahi o muri, ki muri i te ātamira e whakakipakipa ana i ngā tāngata i ngā rōpū, engari, te rite hoki o ngā rōpū ki te tū ki runga i tēnei ātamira. Tēnei ka mihi ā, ki Te Puna Ora o Mātaatua, wā tātou nei kaitautoko ā-pūtea katoa. Engari hoki mō te ahi kā kei muri, ā, ko te ahorangi ki mua, ko te hāpaio ki muri. Tērā ka tau ana tēnei whakataukī mō ngā mahi katoa, ā, e mahia nei e ngā uri o Ngāti Awa. Āe, tika tonu. Arā, me tukuna atu anō ā ngā mihi ki Te Puna Ora, ā, ko tētahi atu e pā ana ki tēnei momo ā pāhotanga, ā, Te Māngai Pāho, ā, Tēnā rōpū e rua e tautoko ana, te pūtea tautoko e tautoko ana i tēnei pāhotanga o Tūmeke FM, nō reira, ka nui nā mihi. Oti ake, ā, me tahuri atu, kai te whakareri ai tēnei rōpū haka, ko te tūmanako nei, ā, kai te āhua reri rātou ki te tīmatanga, ā, otirā me tahuri atu ki te papa whakatū waewae, kai te kite au i tētahi e whakamahi ai te, te rakuraku. Anei kē. whiti ki tō tātou Matua, Matua nui te rangi, a koia te tīmatanga, koia anō ki te whakamutunga, a nāna i hōmai māna anō ki hai tango. Ā, nō reira, a Ngāti Awa te toki i te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai, ā, kai ngā kapa o ngā tamariki, koutou rā i tū angitū ki runga i te ātamira, ā, i te ata nei, ā, ko koutou rā ka whakakīkīhia ngā whāwhārua, ā, o āpōpō. Tēnei te mihi ki ngā kapa katoa o tātou tamariki e eke panuku, e eke tangaroa ai ki roto i ngā mahi a Rēhia, ā, otirā ki roto i ngā mahi a Tāneroa. Nō reira, ā koutou mā e ngā tamariki, tēnei te mihi, ā, tēnei te mihi, tēnei te mihi. Ā, otirā, ā, ki ngā kapa, ā, whakangahau, ā, ko koutou rā kua pupuri nei te mauri o tō tātou kaupapa, ā, mai tōna whakairatanga, ā, tae noa mai ki tēnei rā. Ā, i te tīmatanga, ā ake ngā rōpū whakangahau, ā, i tō ngā rōpū whakataetae. Ā, ka, kia tau ai tēnei wairua te whakangahau i te tangata ki roto, ki waenganui i tō tātou iwi, ana, ko tōna kaupapa ki runga i ō tātou marae, te whakangahau i ō tātou manuhiri e, e kuhu nei ki roto i ō tātou wharekai, e, koia rā tōna kaupapa. E ko te te manako nui, ka mārama ai tātou katoa ki te waiata kotahi, tērā pea ka āhua mārama i te i muri mai i tēnei o ngā ngā tū, ā hoi anō ko tātou tēnei, Ngāti Awa. Ā, e tū Ngāti Awa nei, e whakatairanga Ngāti Awa nei. Ā, nō reira kai ngā maramanga maramara kōhatu, ā o tō tātou maunga a Pūtauaki, A kai ngā tāniwhaniwha o a tātou awa, a tēnei te mihi atu, kai a Ngāti Hāmua, a e tū nei, a te tautoko i te kaupapa o te rā, nō reira, a kai aku rangatira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia mau! Moemoe Tangohia! Ngāti Awa, te toki, te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa, te toki, 2019. Your nanny or koro, Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your... Mauri ora e te iwi, ā, mauri tū, mauri ora, piki mai, kake mai. Otirā, koirā te rōpū haka o Ngāti Hāmua, ā, kātahi anō ko te tikanga rā, ā, e toru pea nā kapa Āe, kai te koirā toi? te tikana, engari kei te mōhio ki a au, ki a Ngāi Tai Whakaea me Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangi Hauhiri, ki te taha o te whakangahau, tērā pea ka hono, ka hono Tērā pea. ērā o ngā kapa e rua. Ki te kite ahau i taku māmā ki runga i te atamira, kai te hono. Ai, hei, kei te hono, koirā te tohu. Heoi, ki te kore, ka haere tonu ngā whakatakotoranga mō ngā kapa e toru. Ko Ngāi Tai Whakaea ināianei, ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri 2, me Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Āe, koirā te tikanga. Ā, kātahi anō wētahi o nā kuia, ā, kua eke ki runga i te papa whakatū waewae i tēnei wā. E tokotoru kai te taha matau, ā, e tokorima kai waenga, engari ko te, ko te mea nui kai te whakapiripiri mai i a ia nei nā. Āe, kei te korara haere te tū, engari, me whakahokia mai kei te whakariterite. He rangi ātaahua, engari kua roa tēnei rā. Kei te āhua pūwerawera katoa te whānau. Oh, tino. Nā reira, oh, ana, ana, kei reira taku māmā. Oh, nē! Nō reira, kua hono? Kāre au i te tino mōhio. Mā te wā ka mōhio, nē? Mā te wā ka mōhio. Āe, ko ngā tokotoru o Ōtamauru tēnei, ki taku whakaaro, ka hono. Ki te kore, kai te pai. Mā te wā ka rongo nei tā, tā, māua, tātou. Otirā, ā, 27 meneti mai te whā karaka te wā, me maumahara he rangi paki i tēnei ahiahi. Nō reira, mehemea kai te noho koe, ā, e mātaki ai i wēnei o ngā kapa, me mau ana i wētahi sunscreen, nē? I te mea ka tino kino te rā ki tō kiri. Koirā, koirā te mea nui, te panipani ārai, nē whānau? Panipani kia āraihia i tō kiri. Otirā te inu wai. Mehemea kei te haramai koe āpōpō ki tēnei o ngā kaupapa o tātou, he kaupapa parakore mō tēnei tau 2019. Nā reira, me whakaaro tātou mō te tiaki i tō tātou whenua. Huri atu i te papa whakatū waewae. He whakaaro mai ki ngā tāngata katoa, arohaina te teina me te tuakana, whakakorōriatia te Matua, te Tama me te Wairua Tapu, āianei, āke nei, āmene. Hāmemi atu i ngā mate huhua rā whakamene atu te pō. Haere, haere mai mai rā koutou. Hoki mai ki a tātou tū ora. Taiaha, taiaha. Arei mātou ngā putanga nei nei te moko e mihi atu ki a koutou. Haere mai tātou. Haere rā koutou. Hareruia ngā tātou katoa. Puritia tia Whiua, whiua, whiu, whiua, hui! Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. Nanny o Koro, Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your... Whānau, ngā mihi ki a koutou. Ā, e mātakitaki mai nā, e whakarongo mai nā ki tēnei o ngā taihana o Te Mānuka Tūtahi, te reo ora o Tūmeke Whēma. Ngā mihi manahau ki a koutou katoa, Ani Tuatua Black tēnei, ā, ki te taha o taku hoa, ā, e whakapāho nei i tēnei o ngā tātou kaupapa whakahirahira ko Ngāti Awa te toki. Mm, kia ora rā. Ā, otirā ko Rosemary Rangitauira ahau. E rua noa iho nā kapa, ā, e toi ana, ā, kātahi anō tātou kua rongo, kua kite i te rōpū haka a Ngāi Tai Whakaea. Nō reira, he rawe ā rātou mahi, nē rā? Āe, ātaahua ngā mahi katoa, ā, mehemea kei te mātakitaki mai koe, te nui o te rā, engari, ki te waiho te wāhanga whakamutuna mō tēnei rangi, ā, mō ā tātou kaumātua, ka mau te wehi. Ka mau te wehi mō tērā. Tino. Ko tētahi o nā mea pai o, te, o tāua kapa ki ahau, ā, ko te wha, whakahari, harikoa, Harikoa, i te āe. minenga. E kite au i au e menemene ai, e kite i nā koia e mahi poi ana, he rawe ki te kite i a rātou e menemene ai. Nō reira, he rawe tērā whakaaro. He whakangahau tēnei, he whakangahau. He whakangahau, ā, mō ā tātou kaumātua, mō ā tātou pīpī nohinohi hoki. Nā reira, ā, kaua rā e whakaaro, oh, āpōpō, koira te wā. Āe, koira te wā, te wero mō ngā hapū katoa. Engari tonu, ki tēnei rangi, mō ā tātou tamariki me wā tātou kaumātua, ko te mea nui ki te whakanui i ngā reanga katoa o ngā uri o Ngāti Awa. I maumahara ahau ki tētahi o nā tāne i kōrero ana i roto i tāna whaikōrero, nāna i kī mai ko tā rātou kapa e tū ana i te tuatahi hei whakangahau ai i te ope manuhiri e haere atu ki ō rātou marae, ko te mea nui hei whakangahau, hei noho te wairua manaaki ki te manuhiri. Nō reira, koinei tētahi o nā āhuatanga, nē, he whakataetae, āe, he pai tērā, engari ko te wairua manaaki o roto mai i nā mahi kapa haka, nā mahi i kite nei tātou i roto i tēnei momo mahi, ko te manaakitanga. I te mutunga mai, koinei kē tētahi o nā āhuatanga ka puta nā te mahi Kapa haka, nē? Āe, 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 tautoko ana i ngā kōrero i kōrerotia e koe. Koirā te ia o tēnei kaupapa, ki te whakakotahi i a tātou ngā uri o Ngāti Awa, ki te whakawhanauna, ki te māta, ki te manaaki i a tātou katoa. Nā reira, mehemea kei te haramai koe ki te mātakitaki āpōpō, kei te kite mai koe i tētahi kaumātua kei te hia inu, Kai te pirani kapu tī haere ki te pātai, haere ki te noho tahi, ki te kōrero tahi. Otirā ki te taha o ā tātou tamariki, ki te kite koe i te tamaiti, koia noa iho e hīkoi ana, haere ki te pātai mehemea kei te pai ia. Ahakoa te aha, koinei rā te kaupapa ki te tiaki i wā tātou uri, ki te tiaki i a tātou ā-whānau, ā-whanauna nei. E rongo ana a tātou katoa i tērā pānui hoko e kīia nei Are you ok? Nō reira e rongo au i āu kōrero nā, ā, koinā te ea. Āe, āe. Hei, hei manaaki i te hunga katoa o tātou. Āe. Wērā kai roto i ā tātou taiao, nē? Mm, mm, koira tonu. Nā reira e te whānau, kei te karangatia a Pohoira a, i te rōpū e whai ake a te rōpū whakangahau ko Ngāti Hikakino, me Ngai Te Rangi Hauhiri 2. Koinei rā te kapa e whai ake nei. Anei rā, kia tahuri ake. Kia ora. Tahi, rua, toru, whā. Anei te reo o te hākura. Anei te reo o Atarika. Me tētahi waiata pārekareka. He aha tēnei mea te rā? pouaka whakaata, whakarongo mai ki te reo Māori, te reo Pākehā. Kāti, ka tau hā te rangi, ka tau hā te papa, kua tau hā te hōtaka a te iwi e kīia nei ko te YouTube. Pakipaki mai! Te tohu he rangimārie, ko te kai he kōrero, ko te mahi he raranga i te tira. Tamariki mā, kia tika te tūranga tira. Hei raukura mō te iwi katoa. Paki paki mai mo ngā tangata pai. Paki paki mai mo ngā tangata pai. Paki paki mai mo ngā tangata pai. Tahi, rua, toru, whā. Anei te reo o te hākura. Anei te reo o Atarika. Me tētahi waiata pārekareka. He aha tēnei nā te rangatira? Areare mai rā, whakarongo mai rā. Koinei te wawata, koinei hoki te wero. Ngā whakapaparanga maha kei te kōrero. Hikitia, manaakitia, koinei te ara e mara. Takahia, takahia, takahia. Mā te reo e ranga, ranga i ngā tia. Tamariki mā, mātua mā, he aha te kōrero? Karawhiua! Te tohu he rangimārie, ko te kai he kōrero, ko te mahi he raranga i te tira. Tamariki mā, kia tika te tūranga tira. Hei raukura mō te iwi katoa. Tamariki mā, kia tika te tūranga tira. Awesome sound man, fade that out. Woo! Homai te pakipaki! Thank Ka pai e te iwi, homai anō te pīki pakipaki mō Ngāti Hikakino me Ngāi Te Rangihouhiri-rua. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019. O Koro, Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about Kāti your... rā, koirā te kapa o Ngāi Tai Whakaea e mihi atu. Ko tō kōtiro i roto i tērā Āe. kapa, nē? Ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri. Oh. Otirā, ko rātou rātou me Ngāi Tai Whakaea. Ai, tū ki runga i te ātamira, aroha mai, ahua pūwerawera ahau. Kātahi anō a ia e hoki mai. I te Tiger Mum ki ahau me taku kāmera. Ah. Mō taku hē, mō te whakahua i te tīma a o mua. Ōrite te. Engari, he rawe, he rawe te tīmatanga o ā rātou tū. I, i tēnei ahiahi, i te mea hei whakahihiko ā, te pīti o te, te waiata rā, ā, kia whaka, whakakoakoa, whakatāhua i te, te rangi nei. He, he rangi pai huarere, he mahana rawa atu, mehemea kai Whakatāne koutou, ā, ka rongo koe kai te mānuka tūtahi rānei. He mahana i konei, i, i wareware ahau te, te tino pā mahana o, o tēnei wāhi. Mahana rawa atu e te whānau. Kai te pūwerawera katoa, tātou katoa, koinei te rangi tuatahi. He rangi anō, āpōpō. Nā reira, kia kaha ki te inu wai, haria mai, mauria mai ngā pātara wai. Parakore. Otirā, āe, te āhuatanga o te parakore, he pōtae, he ārai panipani e te whānau. Kai te wera, kai te pūwerawera. Tika tonu, ā, kua eke ki runga i te papa whakatū waewae te kai rakuraku, ā, me tāna kapa. Koia nei te kapa whakamutunga nō Tāmaki Makaurau e kīia nei ko Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau e whakarite ai, ā, te rōpū whakamutunga mō te rangi nei hei whakangahau i a tātou mō tēnei rangi, nē? Ka pai, kia ora, kia ora e hoa. Āe rā, koinei rā te kapa whakamutu rā hei whakakapi i tō tātou rāngi, rangi tuatahi, hei whakakapi hoki i te wāhanga o te whakangahau, ā, ki te taha i ngā tamariki, rangatahi, pe ike ake ki ngā kaumātua. Kia ora rā. Oti ake me maumahara, mehemea kai te toro mai koe ki te pāka whutupōro o Whakatāne āpōpō, ka tīmata te karakia a te waru karaka mō te rangi whakataetae. Engari, he momo kōrero noa iho tēnei ā te wā e tatari nei māua tahi, mā tēnei kapa whakamutunga i runga i te papa whakatū waewae. Otirā, he pākeke wētahi o nā taitamariki anō hoki e tū ana. Umm, wētahi tamariki tonu kei te tū, he wāhi katoa mō te whānau ki te tū, ki te whakanui i te hapū, ki te whakanui i te kaupapa, kia tahuri ake. Tiki waitake mai! Tiki waitake mai rā, homai te wai ora. Kia hauetu te huana, koia te moe a te kuia i te pō. Oi raru e! Oi raru ai a Wairata. Oi raru e! Oi raru Mai e te tawhito, mai e te kāhui o ngā ariki, mai e te tawhiti atu ki ngā atua, oi takine tamauri ka tamauri aho nō mai, ki runga ki wēnei taura, ki runga ki wēnei tauira, kia tau te mauri ki runga ki wēnei tama, he tukuna nā te whai aroaro a Tāne te waiora, tēnei te matatau kia eke, whakatū tārewa ki te rangi, uhi Wera tau mai te mauri haumi e, hui e! Ko Mataatua iwi nei. Ko Mataoho iwi nei. Ngāti Awa, Te Toki, Te Tangatanga i te Rā, Te Ngohengohe i te Wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa, Te Toki, 2019. Nanny o Koro, Te Puna Ora o Mātaatua is here to support your whānau. We offer home-based support services for kaumātua. Contact 0800 Mātaatua to find out more. Te Puna Ora o Mātaatua, your experienced local and trusted health provider. Are you worried about your. Kia ora tātou katoa e whakarongo mai, e mātaki ai i tēnei o ngā pāhotanga i runga i te reo irirangi o Tūmeke FM, ā, i runga i te ipurangi anō hoki. Koirā te kapa whakamutunga mō tēnei rangi e kīia nei ko Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau. Ahakoa te rōpū whakamutunga e hoa, ā, he, he rōpū rawe. Me kī rā, Ko wēnei ōna hoa noho tāone, kua hoki mai ki te hau kāinga, he rawe ki te kite i a rātou, ahakoa te rōpū whakamutunga mō tēnei rangi, i whakaoti ai rātou i roto i te waimārie pai, nē? Mm, kia ora, kia ora, āe, tika ana. A, ahakoa he rōpū nō te tāone, ko te mea nui i hoki mai ki te hau kāinga, ki te whakanui. Heoi rā e te whānau kei te kawe i tēnei wā, ā, ko Pāpā Pouroto, ā, ki te whakakapi i tō tātou nei ahiahi mō te rangi o te rā horoi. Engari, kia whakahokia atu, ā, ki ngā, ki te hōtaka mō tēnei rangi katoa ki te tuku mihi atu ki ngā kapa katoa, ā, i tēnei ata ko Te Patuwai, ko Ngāti Maumoana, Ngāti Rarawhati, ko Ngāti Hikakino, Ngāi Te Rangihouhiri-rua, ko Ngā Maihi, Ngāi Tai Whakaea, Te Pahi Poto, ā, me nā rōpū, me nā tāngata i tū ki te whakanui i te wāhanga o te tautohetohe. Oti ake, ā, i roto i te wāhanga e kīia nei ko te whakangahau i kite ai a tātou i te ahiahi nei, Tino whakangahau ai i a tātou anō, ā, ko te kapa Te Tāwera a Tuariki, ā, e kī ana e ko ngā mai, Maihi, Ngāti Tamawera, ā, ngā, Ngai a Tamaoki, Te Pahi Poto, Te Patuwai a Ngāti Maumoana, Ngāti Hāmua, arā hoki Ngai Tai Whakaea, ā, Ngāti Hikakino, ā, me Ngai Te Rangihouhiri Te Tuarua, Ngāti Awa ki Tāmaki Makaurau i whakaoti ai i tēnei rā. Ā, me huri atu anō hoki ki wērā nā te pūtea tautoko mō tēnei o ngā pāhotanga, ā, mō tēnei ahurei anō hoki ko te Puna Ora tētahi me Te Māngai Pāho e tautoko ana ai i tēnei pāhotanga. Engari, mehemea ka āta titiro ai a māua nē e hoa, ko tēnei kaupapa te ahurei o Ngāti Awa te toki, Koinei te wā tuawhā i haere ake, ā, nā te pūtea tautoko tērā i āwhinatia i a tātou, nē? Āe, koinei rā ngā pakihi, otirā, ngā whare e haramai nā, me ngā whānau, ngā hapū e haramai nā ki te tautoko ā-pūtea nei kia taea ai te whakatū i tētahi kaupapa pēnei nā. Ā, te, tēnei te tuku mihi atu rā ki Te Rūnanga o Ngāti Awa, Te Whare Wānanga o Awanuiārangi, Te Puna Ora o Mātaatua, Te Tohu o te Ora o Ngāti Awa, Te Puni Kōkiri, Mātaatua Kapa Haka, otirā ko Pūtauaki Trust tētahi. Āe rā. Oti ake, ko wētahi atu o wērā pakihi i tautoko ai i tēnei ahurei, ko te O Matarua Rangitaiki Tuarua Trust, ā, ko o Ngāti Wharepāia, ā, te Kaunihera o Toi Moana tētahi, Kiwinui Trust, ko Kohinau Marae Trust, ā, me mātou anō hoki e kīia nei ko Tūmeke FM. Nō reira, mehemea ko ehara ko wēnei pūtea tautoko, ehara akene te, te ātaahuatanga o tēnei kaupapa i haere ake ki tēnei o nā pātītī, nē? Āe, kia ora, kia ora e hoa. Āe, tautoko ana i ngā kōrero ki te kore rātou, me pēhea ai tātou e taea ki te whakatū i tētahi rā pēnei. Otirā, ka tahuri ake ki te tuku mihi ki ngā kaiwhakawā katoa mō tēnei rangi. He rangi anō, he kaiwhakawā anō ka noho ki roto i taua tēneti mō te rā katoa. ki te āta whakawā i wā tātou kapa, ā, ka whakahokia mai te mauri ki te ahi kā, ki konei e whakanuia tēnei rōpū, wēnei o ngā uri o ngā hapū katoa o Ngāti Awa, ā, e ūpoko pakaru ana ki te whakanui, ki te whakatū i tēnei o ngā kaupapa. Koinei ka mihi ki te ahi kā, te tiamana o te ahi kā, a Rēweti Elliott hoki. Kia ora rā. Oti ake me maumahara āpōpō ka haere anō nā whakataetae mā, mā ngā pākeke, tīmata ai te karakia i te waru karaka, me maumahara mehemea e hiahia ana ki te haere mai, ā, ki te pāka whutupōro o Whakatāne, ā, kai tū atu i te waharoa, ā, kai te whare kaukau, te wāhi kuhuna, ā, me maumahara he tahi tāra, he rua tāra rānei te koha kia kuhu mai. Ā, maumahara he toko, he, he maha kē nā rōpū haka e, ā, tū ki runga i te papa whakatū waewae āpōpō, engari, āe, E tika ana nā kōrero a taku hoa, ā, he rā anō āpōpō. Nō reira, me waiho atu nā kōrero ki kō, ka hoki mai anō, ā, ngā, tēnei teihana ki te whakapāho atu i nā āhuatanga o tēnei tūmomo kaupapa, Ngāti Awatanga, nē, e hoa. Kia ora, kia ora e Rohi, kia ora e hoa. Āe rā, e tika ana nā kōrero. Kia whakakapi rā, kia tau rā, ā, kia takoto ai tēnei mānuka mō āpōpō te wero, ā, mō ngā rōpū kapa haka pakeke whakataetae pakeke āpōpō. Ko au tonu tērā kei te tū ki runga i te atamira āpō, āpōpō ki te, ki runga ki te whakanui i tētahi o ōku hapū e rua ko Ngāti Hikakino, ko Ngāi Te Rangi Hauhiri Rua. Engari, Ki ngā kapa katoa kai te tū āpōpō kia kaha, ā, kia mana ai te tū, kia Ngāti Awa ai te tū, otirā kia rere te reo o Ngāti Awa. Kāore kore, āe, he whakataetae, engari hoki te mea nui kia whakahokia mai ki te hau kāina, ki te whakaū i ngā mātauranga, i ngā reo o Ngāti Awa, te tū o Ngāti Awa, tō tātou Ngāti Awatanga. Kāti rā, ko Rosemary Rangitauira ahau e mihi kau atu ana ki a koutou i runga i te waimārie pai, ā, ngā mihi manahau. Kia ora rā. Kia ora. Ko Ngāti Awa te toki. Tē tangatanga i te rā. Tē ngohengohe i te wai. Koinei te hui ahurei o Ngāti Awa te toki 2019.